Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei. Of ku mi tabata ku nan bo bikinan i papia ku Dokter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-ccino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-ccino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-ccino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-ccino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-ccino. Pariba, pabao al centro. Frosty-ccino. Adentro. Frosty-ccino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tabe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12, San Nicolas i laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo den mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. Balashi ta presenta Eighties Get Together djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden for di shete or di anochi te ku un or di mardugá. Un anochi ku ta inkluí the longest happy hour ever! Buska bo entrada pa únikamente 35 florin optenibel na Citgo Boulevard, Esoville i Santa Cruz. Bo por pèrdè anochi aki di topa tur esnan ku bo bai skol kuné. Djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden, simplemente sensacional Eighties Get Together! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai, check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Fuego Crunch. Tempo limitá. Nobo nobo sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un Takis Fuego Crunch. Taki takis. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Takis te gusta. Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis. Takis Fuego Crunch. Tempo limitá. Busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba un felis merdia, un bon bini den otro noticiero di Enfoke no no Enfoke Dios mio Enfoke a traves di Radio Boguí 88.9 FM y tambe a traves di YouTube di 24 ora y tambe riba Facebook page di 24 ora punto com y pa 12 ora y 30 nos rumannan di Boneiro di Dutch Caribbean TV ta on cu nos tambe riba canal 55 di cable tambe na Corsou, Boneiro y Sint Maarten. Ya bo sa. Laga nos ranka sali ku informashonnan. Nos tin hopi informashon pa bo awe. Nos tin nos tin hopi informashon pa bo awe. Unda ku mi kier a bin for di korte, kastigunan pisá ta loke a pidi, a ser pidi awe. Anto den un forma kruel Bo ku aktris asesino kier a hasi pa wak si nan por sali ileso di loke nan a kometé kontra un persona pa motibu di un krimen pashonal, kaminda ku asta e muhé ta envolví tambe. Pero aki rato bo ta bai tende mas pasobra nos kolega Maritza Maduro ku ta un eksperto di korte lo papia riba e kaso aki djis aki rato, un kaso ku a sosodé na San Nicolas, kastigunan pisá, ah. Bo ta tende kasi 50 aña di prizon a wordo pidi awe den korte di parti di Ministerio Publico. Pero aki rato bo ta tende mas. Tambe nos tin like and share awe. Korda like and share ku Enfoke e Facebook page paso tin premio awe. Nos tin premio. Nos tin kaha di malta Balashi. Nos tin ticketnan di Bingo Aruba, Nos tin ticketnan pa e iPhone di Bingo Aruba, nos tin ticket di Lotto pa awe, Mini Mega Plus y Lotto 5 mañan. Ke mencionan premionan tey aki den Enfoke. Unda mas bo kier? Ta kinan den Enfoke bo ta haya bo premionan pa bo gana premio pa fin di siman bo ta completo participando pa premionan etc. Etc. Laga nos corda bo tambe mesora riba Redfish cu ta keda riba Sasaki. Bon pisca bo ke, un bon filet, un bon calco crioyo. Ranca sali, subi bo auto, bin na Redfish pasobra nan ta warda ariba bo. Esey ta na Redfish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero Seis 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 seis, Dies onor i mei nan ta habrí kaba te ku dies or di anochi na Red Fish pa sirbi bo un bon piská. Ah, sabroso! Red Fish ta hopi popular entre turistanan i lokal. Arroneis Food Express, bo kuminda di merdia ta den Li Feng Supermarket na Arroneis. Nan ta sak'é bo dilanti, bo ta wak tur e kumindanan, bo mensa i bo ta bisa, oke, awe mi ke kome porkchop ku sous, awe mi ke kome kòt small di beef òf di chicken, òf mi ke kome pi galiña hasá. Ora bo kome piská, nan ta sak'é bo dilanti ku su aros, su batata, manera ku bo ke, ku berdura tambe si bo ke. Esei ta loke nan ta ofresé bo awe na Aroneis Food Express. Tambe Wendy's tin drive-thru i restaurant pa bo pasa buska bo galiña hasá, saboriá bo combo, sandwich etc., bo salada òf tambe bo baked potato. Wendy's ta ei pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe tin su cuminda awe djabierna, bo ta hay un sopi den e special. Djai bo ta haya piská hent'é, bo ta haya karni stobá i e menu ta kompleto tambe. E menu ta kompleto aya na The Grand Fish Seafood Restaurant. Eden Garden Coffee House ta habrí for di shete ora i mei di mainta, ya. Shete ora i mei pa bo sir pa sirbi bo bo Koffie, bo desayuno, bo te, un lugá pa enkuentro for di mainta kaba, pa un meeting chikito, bo ke topa ku un hende, saboriá un desayuno i kombersá un rato, awel Eden Garden Coffee House ta ei pa bo. I tambe, mi kier a bisa bo ku durante dia i awoki mèrdia nan tin lunch. Nan tin bo lunch pa bo. Bai Eden Garden, saboriá bo lunch. Nan tin tur loke bo mester aya na Eden Garden Coffee House ku ta habrí djasabra i djadumingu tambe. I si bo ke un sekshon pa un reunion privá, nan tin e sekshon ei pa bo tambe. Subway, wrap, sòp, diferente tipo di pan, salada. Bin awo, bin Subway pa nan prepar'é bo dilanti, bo ta kana te ora bo yega na e kaha. Ke men abo ta kana i segun bo bo ke salada, bo ke berdura den bo pan, den bo sòp, den bo salada, den bo wrap, hermano, Nan ta prepar'é pa bo aya na Subway awor aki na un di e Subwaynan rond di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Ta bo dilanti nan ta prepar'é. Café Marilí p'e kumindanan krioyo krioyo, kumindanan rubiano pa un kòki rubiano, kushiná pa un kòki rubiano. Ata number di telefon, 583 1889 na Ponton. Bai awo, bai saboriá di bo. Marina Pirata ta invitá bo pa awe seis or di atardi bo bin sinta riba e pir pa bo mira e sero di Santa Ana. Hermano, casi bo ta mira auto ta core ora bo ta zoom cu bo cu bo cu bo cu bo lens, verrekijker, ariba e Cerro di Santa Ana. Bo ta wak cla cla bo ta mir'é. Cla cla. Ki rato bo ta bay mir'é tambe ariba enfoke pasobra nos ta bay prepar'é pa bo. Mi colega ta buscando e caba djis aki rato nos ta pon'é pa bo. Pa bo mira el Cerro de Santa Ana. Mi amigo Joshua, nos ta wardando un potret ei di bo, un potret. Joshua, e potret, e potret di e Sero di Santa Ana ku awe nos tin ku mustra e pueblo ariba dje. Of Famous Diaz, los un shot pa mi, pa no, pa sait di bo kas ei, fo'i den bo balkon, los un shot pa mi Famous di e sero, mand'é pa nos pasobra nos ke mustra e pueblo kon serka e Sero di Santa Ana ta wòrdu mirá awe. Anto si bo bai awe na Marina Pirata, sinta riba pir bo ta mir'é tambe, promé ku solo baha. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo, awe tin premio grandi ambo. Awe ta dia di Mini Mega Plus, 350 mil florin, cu shete florin bo por dal e premio aki. E loto di dia, nan a gan'é, nan a gan'é! Anto 50 mil florin, na Noord nan a bend'é, 50 mil florin na Todé Lottery, ya. E 50 mil florin e ta cuminsa awe. I e loto, nan hende ganando loto trae otro aki no. Bo wak constant nan ta ganando nan. Anto e mini e e loto sinku pa mañan ta 240 mil florin. Kòrda riba e katochi tambe, e katochi, wega di katochi, e multi X, e lucky tree, tur esei ta weganan di katochi di loto. I Marichi Printing, ta kaminda ku bo tin ku bai si bo ke print bo shirt na Marichi Printing. Nan ta print bo shirt pa bo e kolor ku bo kier. E tamaño ku bo ke, size ku bo ke, e kantidat ku bo ke, nos tine pa bo na Marichi Printing. Ya? 586 8989. Te ku sinku djatardi nos ta habrí. Nos ta bòrda tambe, mashina spesial pa bòrda. Esei ta na Marichi Printing. Hardcore! Fitness Center ta warda bo pa bo hasi ehersisio. Awe m'a dal 90 minüt di cardio. 90 minüt di cardio m'a dal awe. Trempan trempan m'a yega einan. Promé ku seis or mi ta tei kaba. Pa bo sa. Ya, dal mi training duru duru aya na Hardcore. Ya bo tambe por bira miembro y haci training cu ta necesario. Tin hopi machine einan. Cushina di Tucu! Ey, bo ta preparando bo catering, bo ke catering pa fin di aña, pa un fiesta o pa celebracion di kerstdiner na trabou, bo sa, of kerstlunch, ah, na trabou? Awel, cuminsa yama Cushina di Tucu. 568 8566, 568 8566. Um, esei ta Cushina di Tucu. E Cushina di Tucu, na number di telefon 568-8566, cuminsa reserva pa bo catering, pasobra nan ta prepara catering sabroso pa bo. Anto awe nan tin pa bo mochi di Brazi. Mochi di Brazi ta special di Cushina di Tucu. Na pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situa. Sopi di pisca cu funchi, ham horna, Lomito, e frekadel di piská tambe ta ei. E grouper filé den sous krioyo, pecho di galiña, steak a la plancha, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop. Yega na kareda, yega na kareda awor aki, yega na kareda, pasobra nan ta warda bo, ya, nan ta warda bo. Ey, Gerald, e koki ta, e koki ta ril si? E ko ril bo a manda mi aki pasobra mi ke sa. Mi amigo Gerald Rasmijn a manda mi un koki. E koki ta ril, papia ku mi. E koki ta ril, laga mi sa. Koki ta manda e style di Photoshop. Pero anyhow, e. E nos wak aki, nan ta mandando portretnan pa nos aki. Hasta mi amigo, hasta mi amigo, nos amigo Berto Winklar, aya nan banda di Lago Heights, tamba sak'é for su kas. Ablief? Ah, su di Kòrsou? Tambe bo ta wak bon bon eh? Hasta Christopher Bell, bo ta kua ta kua awo? Lami wak aki. Ah, si, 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 si. Esun di Kòrsou, lami wak aki. Ah, wak aki, p'esei lami manda. Aha, Christopher Bert, ah, ta esei nan manda di Kòrsou. Anto bo ta wak esun di Kòrsou i bo ta wak esun di Aruba. Es, eh, sí, esun di Venezuela. Esun di Santa Ana, esaki ta di Kòrsou. Es, ah? Esaki di Kòrsou. Esaki ta saká for di kas di Berto Winklar. Einan ta saká, wak e zoom ei, zoom un tiki pa mi, pa nan wak esaki ta Christopher Bert na Kòrsou. Wak kon serka ta, wak kon kla e tempu ta awe, bien ta kai ful ful. I ta bai kai trobe mas dianan ku nos dilanti. Kiba no tin bientu etòl. Anto bo tin esun tambe ku ta esun di Santa Ana ku tambe nos amigu Joshua ta bezig kuné pa kualke momento mand'é pa nos tambe. Esaki ta esaki ta nos amigu esaki ta kua? Esaki di Venezuela? Esaki ta Santa Ana. Esaki ta nos amigu Jel Rasmijn a mand'é pa nos. Ok. Pa bo wak e serunan kon kon serka nan ta, kon kla nan ta awe. Pero laga nos sigui mesora, pasobra mi kier rekorda bo tambe riba Sha Wheels and More ku tin bo seat cover. Mi tin ku pasa seka nan e dianan aki pasobra mi tin ku buska un seat cover pa e outo. Pasobra mi ta bai dal un drechá di e outo mi kasá ei i mi ta pone un seat cover riba dje. Mi tin pasa seka nan, laga nan tente glas ful di nobo. 737 39 39 pa e servisio. Nan mete buska e outo, nan ta hib'é bèk pa bo kompleto geten nèchi nèchi i nan por tene glas di oficina y nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento. Esey ta loke e amor cu Sha Wilson Moore tin pa nos hendenan. Yama nan shete 37 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba! Bon den ambiente pasobra awe nos ta bay rifa e ticketnan cu nan tin tambe pa bo gana bo telefon iPhone 14 di Bingo Aruba. Ticketnan di bingo. Caha di Malta Balashi, e ticket di loto, ruman, like and share awe, pasobra nos tin premio, nos tin premio. Djis bo ta wak e premionan ku nos tin pa bo. Tambe, Cas di mi Chepa, e cas di nos grandinan. Kon por laga? E cas di nos grandinan. Esei ta na Cas di mi Chepa, kaminda bo ta haya. Bo actividadnan diario, gimnastiek, fisico y mental, fisioterapia, bo ta haya bo dokter di cas un bes pa siman, medicamento na ora, shownan cas di mi chepa te hogar caminda nos grandinan adulto mayor merece di tuma como nan lugar, nan hogar nobo. Pasobra bo ta haya cuido profesional, cuido di hendenan diploma, tur esey nan tin pa bo. Y si bien no ta supla, ke men cu ta poco calor ke solo aki. Awel e ora ey un conseho di Speed Andrade, busca bo caha di cerbes Balashi tapa cora. Nos cerbes nacional, e tapa cora. Turista ta stim'e. Nos localnan ta bebe tur dia. Pasobra ta nos serbes nashonal e ta. Balashi tapa kòrá. Tambe mi kier a bisa bo ku Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E potato chips ta bini di diferente sabor no. Den su bleki kòrá bo ta haya cheddar and cheese, bo ta haya onion. Hermano, esei ta Pringles, ya. Sabori'é tur momento. Potato chips di Pringles. Anto Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. E Ken no konosé bateria Duracell? Ruman, fei ora bo ta mucha kaba, bateria Duracell a subi merkado i awe nan tei pasobra ta e bateria ku tur hende ta usa pa nan radio portátil, pa nan remote control, pa nan mouse di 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 kosa. Tur esei, esei ta ku e wak e? Duracell, ah, bateria Duracell. Pasobra e koki ta baha mes. E koki ta keda tur dia ta traha, aña den, i e ta ni baha mes, pa bo sa. Esei ta bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo vitamina pa bo, ya. Bai buska bo vitamina na Gianni's Nutrition Center, suplemento pa kontrola bo hormonanan, tur esei nos tin pa bo na Gianni's Nutrition Center. I Sizzle ta keda na gloria. Sizzle, Sizzle, Sizzle ta habri awor. Bin saboria bo cuminda. Bin lunch, bin lunch, bin lunch na Sizzle na gloria. Te cu dies or di anochi nan ta habri, ha. Te ku dies or di anochi, Sizzle ta habrí i nan tin bo kuminda. Un keshi yená no di kita sombrero man. Nan tin chicken Caesar salad, nan tin sòpi batata, skirt, grilled skirt steak, garlic shrimp, sizzle salmon, tur esei nan tin pa bo aya na Sizzle na Gloria. Bin awo bin lunch, bin awo bin lunch, bin topa ku meeting, bin un lunch meeting einan, si, topa ku hende. Bai lunch awoki na Sizzle, saboroso e ta. Anto e kampaña ta on di Nagico. E kampaña di Nagico ta on, sí, e weganan di Nagico. Team up ku Nagico i score! Ganando premionan. Bo tin chèns e triki, bo ta sigurá bo kas awo ku bo pertenensianan den bo kas, anto bo ta partisipá dia kuater di novèmber pa bo gana Un televishon di 65 inch, Smart TV, ya, di Samsung di 65 inch ku Nagico. Mas ku un ganadó ta bai haya premio. Asina ta, no lubidá. Hermano, skucha kiko mi tin pa bo awe, kampion. Cheke pa mi, cheke pa mi. Ey, wak ke kabi yega bo na kampion. I te ku dos ora nan ta habri awe. Te ku dos ora di merdia kampion ta habri. Mira aki, esaki ta mochi di Jampou. Awo, awo, el a kabi yega. Awo, as we speak! Djampou fresco fresco. Esaki ta djampou di e piskadónan di waf di Rancho. Esaki ta mi amigu Cedric Nobrega a bai piska ayera i el a bin ku djampou. Ate aki. Na Kampion bo ta hay'é. Djampou ku nos amigu Cedric de Nobrega a trese. El a drenta ayer anochi, awe kòrt'é trempan i e ta na kampion awor aki, el a kabi yega kampion, asina ta, i e pikuta tambe ta ei, fresko fresko, ya, di mi amigo boneriano, di waf di rancho tambe, ya, asina ta, di mi amigo Clarenda, mi amigo boneriano, ku ta piska pikuda, pikuda fresko, awor ki el a kabi yega kampion, ke men, el a yega diesunor i mei, E djampou y e picuda fresco fresco a yega campeon y te cu dos or di merdia campeon ta habri. No tin hopi, ke men esun cu bin prome ta bebe awa limpi. Esey e ta. Ke men bo bin awor prome cu dos or bo ta haya djampou fresco, bo ta haya tin tin un tiki pisca cora na mochi tambe y tin picuda fresco. Tur tur fresco fresco. Tin di ki bo ta bay cune haci di biaha na bo cas. E djampou ta moli moli, kaba i wòrdu poní, e pikuda tambe, e kòrá di mochi, i no tin hopi. Ke men, esun ku bin promé ta bebe awa limpi, bai pa bo djampou, bai pa bo pikuda, bai pa bo kòrá di mochi, pero si bo ke piská di plato, bo ke dorau, bo ke checheibi, nan tine pa bo tambe na kampion. Bai p'e, bo ta haya bo siboyo pika, temperá, bo ta haya bo pandushi moli moli, bo pandushi moli moli, bo ta haya bo drigidèk, i bo ta haya bo kònkòmber chikito pa bo stoba. Bo kònkòmber chikitu pa bo stoba. Bai kampion, buska bo kos. Shownan, e skucha aki, tene aki, mi tin un kos pa bosnan. A promé ku mi bai korte, e nos ta pendiente pa korte, no Patrick? Promé ku nos bai korte, nos tin un informashon ki nan Ey, laga mi da un slok di awa, so mi ta bai papia un tiki di mas awe. I por ta mi fria mi lenga, mi fria mi lenga! Tende. Tende aki. Bo konosé Glembert Cruz? Nokka boy. Bo konosé to? Glembert. Glembert ku a bai papia ku OFAC na Washington. Awor el a bai Ecuador. Kaminda tin protesta pa motibu di prijs di awa i koriente. El a bai wak si por haya fuel oil pa yega Aruba i kikoni. Awel, e ta un payaso. E tin hopi problema Cu su bida. Anto e ta un payaso tambe. Aparte esey e ta un payaso. Ya? Anto, anto e ora Noko Boy, ya? Poco dia el a bisa cu e recibonan di Almar ta robes. Bo sa scucha e ta bisa to? E a duna aprobacion, e a duna aprobacion, pasobra el a bisa prome cu coriente no ta bay subi. Nos a pasa e grabacion ey. Despues, den Parlamento el a bis'é. Despues, e mes a aprobá komo Minister di Energia, ora ku Ton, pasobra e dia Ton ta afó, Ton ta den e dia ei, anto e ora ei huntu ku e, no e direktor di Elmar, pero ku un otro representante di Elmar, Huntu ku esnan di, ken mas web dame? Utilities. Web Utilities. Den un konferensia di prensa nan a anunsiá oumento di preis di koriente. E luna pasa e resibo a yega. E momento no yega ainda pa kòrta meter basá ariba e resibo ei. Esei ta fin di novèmber ta bai yega e momento esun ku paga ta kòrta. Ya? Pasobra e momento no yega ainda. Pero e resibonan a bin haltu. Tin di nan a di a bin sinkuenta por siento mas. Otronan ta papia ku nan a bin shen por siento mas, ke men ta bin dòbel. Ya? Ora ku e kayente kuminsá koi nòkò, nòkò bòi, ya? Glembert, payaso polítiko, e ta un payaso, el a sali bisa, pasobra tin biaha e nin koi papia. Hermano, mihó bo sera bo stul i i no bisa nada. Pasobra bo a bisa ku e resibunan, mi sa a base kiko bo a saka e koi, pero bo koriente ta bin karo? Wel drumi ku ven. A ta paga koriente pe. Habri bo bentana. Ku prome minister bisa habri bo bentana ke bientu supla, pero tin bientu tampoko. Awo. E gai ta paga koriente pe. E gai ta paga koriente pe? Si. Eso. Si, si, si. Abo tambe tin gai ta paga koriente pa bo, abo tin un galiña ta paga koriente pa bo. So na kas tambe mi tin ku paga pa mi i pa mi kasá. Ke men i pa e kachornan tambe. So awo mi kasá ku un kek awo ta hasende erg pa e kachornan druma den. Paden. Imagina bo, pasobra ta kalor. Awel, ta bon. Pero mientras tanto Aruba, ora cu e homber Chubati Gengogi a bisa cu e recibonan ta mal traha, bo mes sa, e ta bende stoel, e ta bende e e bala den scochi di Elmar. Anto tur hende ta bay, ki ora ta pon hende di Elmar ta papia malo cu nan. Hermano, no papia malo cu trahadornan di Elmar. Haci mi fabor. Ora bo topa Shono, bo topa Anthony, bo topa ken cu bo topa. Bo topa Gibi, ku ta ku ta di sindikato. Ken ku bo topa rònt, bo topa meneer, segun mi ta Bernabela, e ta tambe, ku tabata sindikalista. Ken ku bo topa einan? Bo topa Gregory Scarbay. Bo topa, kuen bo ta Coleman? Tio Coleman? Tio Coleman. Tur e hende nei, tur trahadó, bo mira nan ku un outo di Almar, no papia malo ku nan. Ora bo bai na kahera, Na kualke un di sukursalnan di Elmar, sea na San Nicolas, na Hato òf den Wilhelminastraat, no papia malu ku nan. Nan no tin kulpa, shon. Esun ku tin kulpa ta Glembert Cruz. Dikon? Pasobra e a duna okey pa oumento, pasobra si nan a duna okey na promé instante pa hedge, awe e kos aki no tabata pasando. Pero ora ku el a sali papia ku e loko bisa ku e resibonan ta mal trahá, na momento ku pueblo a kuminsá reklamá i kisas su mama tambe na kas a bis'é, Mi yu, e koriente a bin dòbel. Anto e ora e di, No, pero e resibo ta mal trahá, Pascal. E recibo. Ya bai, asina ta, anto cualkier cabrito cu ta ciega na mep, cabritonan ciega na mep, manera Anthony Snake, e, e Chubate, como e Schuilenburg, etcetera, etcetera, tur e cabritonan cu ta bai mep, mep, mep. Nan ta kere, nan ta kere Glenbert tambe, no, cu ta recibo ta mal traha. Awel, Elmar a bai haci un investigacion, anto el a sali awe, manera ta bisa, manera ta papia, Mi por bis'é awoki. W-E-B-O afó. Ya bo sa. Sin miedo! Nan a sali. Elmar a hasi investigashon i ta splika i brinda areglo di pago. Skucha bon, esaki ta komunikado di Elmar un rato, algun minüt pasá, oke? Elmar a hasi un investigashon di e proseduranan ku a wòrdu ehekutá pa ku e último resibo di kobransa di luna di sèptèmber. 2022. Elmar ta konsiente ku e preis di koriente nobo tabatin un impakto konsiderabel den nos komunidat. Manera ta konosí, pa motibu di oumento di preis di energia na nivel internashonal, e kompania di utilidat a hena mes obligá pa ahustá nan tarifa pa asina nan por sigui funshoná pa sirbi nos komunidat i ekonomia di Aruba. Riba petishon di Ministerio di Energia i Utilities, Elmar a hasi un revishon di tur prosedura i kalkulashon hasí di e resibo di sèptèmber, kual tabata di sinku luna di sèptèmber mas kayente den 143 aña ku ta midi temperatura na mundu. Oke, ta bon. Na promé lugá, e situashon di tempu. Durante luna ei di sèptèmber, e konsumo di kilowatùr a subi konsiderablemente pa motibu di inmenso temperatura kayente. Pa kolmo, durante di e temporada aki bientu ta makai pa motibu di tormenta i horkan den region, e medio ambiente riba nos isla bira mas kalor ku normal i sofokante. E faktornan aki a kontribuí na un konsumo mas haltu di koriente pa haya alivio dje kalor eksesivo. P'esei, e konsumo di koriente durante luna di sèptèmber 2022 a registrá un rèkòrt nunka bisto di peak load di megawatt ku a wòrdu publiká dor di Elmar i web. Riba e asuntu di faktura, Elmar a hasi un investigashon riba e parti atministrativo. Durante e investigashon, Elmar no a enkontrá ningun fakturashon di koriente ku no ta konforme oumento di preis di koriente di 24%. Esaki ta pa lokual ta e tarifa. Glamour ta tende? Chubato, payaso! Ba tende kiko Elmar a bisa? Ba tende, no? Ok. Mi ta ripitié pa bo, ok? Mi ta ripitié. Durante investigashon, Elmar no a enkontrá ningun fakturashon di koriente ku no ta konforme e oumento di preis di koriente di 24%. Esaki ta pa lokual ta e tarifa. Amo di mi a oumentá 50%. Tin hende a bisa ku di nan a oumentá 100%, ok? Pero Elmar ta papia ku ta 24% lo subi, ok? E konsumo total na kilowatt uur ta definí e preis total ku e kliente mester paga a base di kada bracket residensial. Elmar a hasi un investigashon tambe ariba e lesamento di meter, funshonamento di e meter i tampoko no a enkontrá ningun meter di Elmar ku no a pasa e nauwkeurigheid test. Tur meter di Elmar ta sertifiká ku nauwkeurigheid test for di fabrikante. Si en kaso bo ta di opinion ku bo a wòrdu fakturá mas ku e oumento di preis di koriente di 24%, Por fabor, pasa na kualke sukursal di Elmar òf por tuma kontakto ku nos departamento di servisio di kliente via email na customerservice@elmar.away òf yama 523 7100. Tokante di dianan di kobransa, Elmar ta hasi uso di un third party pa lesamentu di meter di koriente. Un grupo grandi di kliente a wòrdu fakturá pa un periodo di 33 dia di konsumo. Dor di ku e fecha di lesamentu di meter durante sèptèmber 2022 a kai ariba un wikènt. E fecha di lesamentu di meter ta dependé si e fecha ta kai riba dianan di fiesta òf nò riba dia di trabou. Pa es motibu aki, e periodo di konsumo por varia entre 28 dia pa 33 dia, ku un total di 365 dia di konsumo. Elmar a logra yega na un akuerdo nobo ku e third party pa nan kuminsá traha durante dianan di fiesta òf no dianan usual di trabou. Asina, por mantené e periodo di konsumo te ku un máksimo di 31 dia djawo en adelante. Pero mientrastanto, e tres dianan ku bo sa bai di djei, shon, despensa òf dos dia, E bo ta aumento di 50% manera amahaya. Ok? Bon. No, esei, mi sa, tres dia pascal bo mete a a a a bo bo no worry ku e ko ba ba buska sol panela solar. Ami ta amigo di Elmar. Tokante areglo di pago. Weta bin, pasobra hermano, fin di november, ah? Duro. Fin di november, Patrick, Te awor ki nan no ta kortá, pasobra chèk kaba. Ainda nan no kusa kòrta ariba e resibonan haltu. Ainda. Fin di novèmber ta e momento ku esnan ku no paga e resibo haltu aki, nan ta kusa kòrta. Bon, ke men awe bo tene ki e aña aki bo debe kome yerba komo ham di Pasku. Pasobra bròder, ta yen di oumento tin. Ta wòrdu papiá ku gas ta bai subi. Mi no sa. Ke men kohe un tiki di kada un. Mi no, mi a buska manera di haya konfirmashon. Mi no haya konfirmashon ainda si gas si subi. Pero e hende ta mandando un koron ku entrante prome di novèmber e gas ta bira ochenta florin pa bòter residensial. Mi no, bo a haya tambe? Mi tambe haya. Pero mi no sa si ta bèrdat. Mi a manda puntra kaba si. Konfirmá, si. Mi a manda puntra nos amigo wak si por kontestá nos. E no a kontestá mi ainda. Vamos di wak awor. Pero vamos pone fei trempan kaba. Fei dos ora pasá. Pero tokante arreglo di pago. Atenshon esnan ku penshonado i tur hende ku ta bisa ku nan no tin plaka pa paga e resibo drástiko aki. Elmar semper a ofresé un solushon na nos klientenan ku ta haya nan mes den difikultat pa por kumpli ku pago. Pa akomodá e kasonan krítiko di luna di sèptèmber 2022, nos di nos klientenan por sera un akuerdo di pago pa asina kubri e retraso den mas luna pa evitá asina ku por deskonektá e medio di koriente. Pa sera e akuerdo aki, nos klientenan por pasa libremente na Elmar òf bishitá www.elmar.away streep payment dash arrangement streep application Anyhow, un kon largo ku nan a pone kinan pa bo. Elmar su investigashon lo sigui i ta hasi un apelashon na e komunidat di Aruba pa sea konsiente ku konsumo di koriente. Tuma un momento tur dia pa revisá bo kas i paga aparatonan ku no mester ta sendí òf den uso. Ku otro palabra, Hasi manera prome minister bisa pasobra e ta sera su rolluik sende su airco den cas. Abo no, abo lo bisa abo habri bentana laga biento supla. Asina prome minister Miss Evelyn Wever Croes, nos prome minister, Aruba su prome minister, mi prome minister, su prome minister, bo prome minister, nos prome minister a bisa den conferencia di prensa. Habri bentana, anto nan campaña ta baha e baha baha prijs di awa y coriente. Esey nan a campaña cu ne. Pero ora yega na poder, nan a i mand'é pa bo sin vaselin den bo body, pa bo pa bo keha, i manera bo ta kehando awor aki, ya, anto. Bo pa e resibo nobo, nan por yega na un areglo di pago pa bo. Ok? Un areglo di pago. Pero otro luna ta e resibo ta bin haltu atrobe. Anto e ora kon bo ta haña? Bo ta haña dos areglo? Bisa mi. Pasobra awor ku bo tin ku bai fri fri pa bo paga den un par un par di pago e resibo aki ku ta haltu. Anto ki bo a kere ku otro luna e resibo ta bin abou? Ta meun ku ta bin. Ta meun ku ta bin ruman. Ta meun haltu pasobra en baha. Pero Glenbert kon nos a para juice? Ey juice! Awe ta weekend bo mes dal un biña pa nos wak kon sa papia ke resibo. Pasobra bo di ke resibo nan ta mal traha tok. Awel cheke. Paskel por ta bo bisa bo kon bon traha nan ta. Lokual ta resaltá si ta ki nan speed ku Elmar ta atmití ku nan ta paga un kompania privá, un third party, pa nan tuma e meter pa nan, pero nan no ta traha ni weekend ni tampoko riba dia di fiesta i dor ku e ultimo dia kai den weekend aparentemente, enton nan a bai a bin tres òf ta dos òf ta tres dia èkstra. Pero esei si ta den bo man, Elmar. Esei ta den man di pueblo. Abo mester a yega na un mihó akuerdo ku e kompania privá ei, e third party. Awor ku bo a atraká henter pueblo tres dia èkstra, awor bo tin ser un areglo. Awor si bo, awor si por. Esei tampoko no ta bon. I men, Elmar no ta kere ni drumi soña ku bo ta bai sali ileso for di henter e asuntu aki. Ta un kos ku bo mester a pensa bon. Prome, pasobra awoki e ta e ta hasi hopi doló, hopi doló i i i i komunidat no ta kontento. I na mi amigo Iroskin mi ta komprendé den kiko bo ta pasando awor aki, pasobra bo ta haña henter e preshon polítiko riba bo, pero esei ta pasobra bo tin un funshon polítiko. Tin bia bo esnan ta gusta pa nos bisa bo esnan, pero e funshon ku bo tin ta un funshon polítiko. Dikon? Pasobra un polítiko a nombra bo. Lamentablemente ta un politico lo core cu bo tambe. Ta pesey hopi bia ta miho bo no tuma e funcionnan ey den compania di utilidad pasobra nan ta funcionnan politico vulnerabel, bo ta bira manera un pep, political exposed person, bo ta expone wanneer bo ta wanneer bo ta aki bo ta pep 100%. Anto e ora bo ta bira un problema, pasobra ta bin un otro gobierno, nan ta bai bende culpa riba bo y tur aumentonan aki of si bo ta mucho cerca di mep, anto e ora ta hupsakee, bo no ta hay mas. Ta p'esey tin bia miho bo busca un trabou den un compania priva cu tin doñonan normal, pero cu no tin e doñonan cu ta gobierno, pasobra asina bo ta depende di politica pa bo tin bo trabou, e cos ki ta bira un problema. Pero tin un otro hende cu tampoco no ta depende di politica. Un otro hende ku no ke tende di polítika. Un otro hende ku a taha polítikonan ku ey, si bo stan hunga ku mi, mi ta, mi ta, nos a bisa den enfoke, no? Esta ku ta skucha enfoke tur dia por bisa bo. Nos a kanta den enfoke. Pasobra Raymond Grades a laga sa promé ku e reunion di 21 di sèptèmber. Ta p'esei nos tabata na Hulanda. Pasobra el a adelantá, mi famia na kashero lo bisa, el a taha, Nel ta komprendé pasobra Nel ta biba nèt banda di kashero, su mama ta biba na Siribani nan mes, serka di kashero ku Ayo. A taha! Si bosnan ta bai tuma mi di payaso, bosnan ta bai keda boso so den e sirko. Asei a taha! Awèl, hopi biaha mi ta bisa bosnan, Tur hende tin ta koy keke politiconan di Aruba, yama nan politiek Oranjestad. Pero no ta politiek Oranjestad e problema. Politiek ta e problema! Paso politiek Den Haag un ta miho, un ta miho. Ora bo mira na Aruba tur e problemanan ku tin ku politica, na Hulanda pio. Awel, a taha. Anto di awe e consecuencia a bin. Professor Dòkter Raymond Grades ta renunsiá entrante dia promé di febrüari 2023 komo presidente di Kolegio di Supervishon Finansiero di Kòrsou, di Sint Maarten, di Boneiru, Sint Eustatius, Saba i tambe for di e CAFT ku ta e Komishon di e Kolegio di Supervishon Finansiero di Aruba. El a bai laga tur. Ku esaki su di dos término ta finalisá Promé ku e fecha riba kual ke mester a ekspirá, ku ta dia promé di yüli 2023. El a sali sinku luna promé. Ta for e momento ku politiek Den Haag a kuminsá evaluá pa duna Aruba su gusto i laga CAFT kai, ku e opshon di posibel retiro a subi mesa. Grades lo a laga sa na e politikonan ku e no ta politiko i busk'é pa hasi un trabou a busk'é pa hasi un trabou di supervishon finansiero. Awor, si ta bai hunga politica cu asunto serio aki, anto definitivamente e no lo ta parti di e wega aki. Fuentenan yega na e relacion entre politica y CAFT a canta e asunto aki delanta, pero parce cu for di Den Haag y Oranjestad a opta pa toch sigui e baile. Pero awo Grades a disidí ranka e plòk i ata muzik a stòp tambe. Tur kos a sintá rònt di e echo ku na yüni kaba despues ku minister di Finansa Xiomara Maduro a nenga di kumpli ku e diestres rekomendashonnan ku CFT riba presupuesto di 2022 ku a konsehá pa duna Aruba un aanwijzing. A keda draai i rèk e tempu, warda te fin di òktober pa disidí pa no duna dicho instrukshon ounke Aruba no a kumpli. Lokual sí a sosodé ta ku dor di meevalers den forma di trabou efisiente i riguroso di DIMP na Aruba ku a logra kobra èkstra impuesto, kua e loke print pa mi? Èkstra impuesto i teniendo kuenta ku ekonomia dor di turismo ta mehorando ku a drenta mas sèn di loke spera den kaha di gobièrnu, a usa e bon suerte ei i gobièrnu di Hulanda e ora a opta pa no duna e aanwijzing mas. Pero Konsekuentemente, Raymond Gradus i CAFT a pèrdè kara públikamente tambe i a bira obvio ku a schuif nan konseho un banda. Raymond Gradus ta alabes katedrátiko di Administrashon i Ekonomia di Sektor Públiko i Sektor sin Ánimo di Lukro na Universidat Liber di Amsterdam, VU Amsterdam. Kombinashon di e dos funshonnan menshoná ta un responsabilidat masha pisá, asina e ta menshoná, esaki ta su hustifikashon. Ademas, durante e lunanan benidero, Gradis ke hasi vários biahe dirigí riba dirigí riba mundu akadémiko. E ta mira tras riba añanan emoshonante intensivo komo supervisor di islanan i paisnan di eks Antia Hulandes. Aktualmente ta buskando un susesor apto kende lo kuminsá entrante dia promé di febrüari 2023. Esaki ta e notisia di CAFT. Awor Speed, mi sa si bo ke solisitá, pasobra mi a pone riba mi Facebook, CAFT ta buskando un presidente nobo. Bo mester ta mep, bo mester bai suave ku bo konsehonan na Rijksministerraad i ku i si bo sa di finansas públiko ta oké, pero no ta nesesario. Si bo no sa tambe ta bon. Tur esei ta esei ta e úniko tres rekisitonan pa bo bira presidente di CAFT. Tin e ta wòrdu abi na Roman. Bo mag lòs ei. Mientras tanto, shownan apart di CFT, nos ta for di korte. Sí, sí, nos ta for di korte. Nos kolega eksperto di korte ta na ta presente. Kabi sali for di un kaso interesante, importante i hopi kruel tambe. Pero e kastigo ku fiskal a pidi kisas lo trese un alivio Famianan di tur banda tabata presente den korte awe pa skucha e tratamentu dje kaso i ya kaba fiskal a pidi un kastigo. E máksimo. E máksimo ku e por pidi. Total di kasi sinkuenta aña di prizon ta loke a wòrdu pidí entre dos sospechoso. Un pareha. Un pareha ku a mata un otro i ta papia di un krímen pashonal, nos ta interpret'é komo un krímen pashonal den henter Pero asuntu fiskal a aki. bisa e ta pashonal, e ta un krímen premeditá. Paso pasional ta paso. Ba topa bo anto. Ba basila e pareha di Speed of Speed ta basila mi Pero e pareha. muher tambe ta volvi. Anto ori mama te. Pero esaki ta un ko hopi mas grandi pero Maritza ta presente den korte y a sigui delas un detaye Speed pasobra ta un kaso ku ta tin tenshon alto no. Dado momento Kuerpo Espesial Urbano mester a aktivá Korte mester a suspendé e seshon un rato pasobra tenshon a bai halto awe den korte di ambos banda pasobra bo tin famia di e víktima, famia di e defunto presente i bo tin famia di e sospechosonan tambe ku a presentá den sala di korte. Pero Maritza konta nos kon a bai einan den John G. Eemanstraat awe merdia. Ta pendiente pa Maritza ki rato nos tin Maritza for di sala di for di pafó di sala di korte ta dilanti di edifisio di korte nan bo por mira famianan sintá ta deliberá ku abogado klaro pafó abogado por splika nan mas mihó kon kos ta bayendo òf kon kos a bai i den e kaso aki pa duna e famianan un indikashon. Ku a asesiné i e hòmber no ta tin niun tiki bèrgwensa, no tin niun tiki re, como ta bisa, remordimiento awe den corte y el a conta e huez precies con el a el a hacié, kiko el a haci, con el a asesina e homber, dicon el a asesiné y y y y den e caso aki a a a huez no a duna un sentencia, awe fiscal a a pidi demanda of a haci su demanda na huez y ta pendiente na cualkier momento pa of aki dos tres siman huez lo tuma un decision final. Riba e kaso aki. Manera bo sa, fiskal ta pidi, ta hasi un demanda, ta pidi kastigu. Despues ei e abogadonan tin chèns pa de e kaso i defendé nan me i na final hues ta tuma un desishon. Ban un rato pa korte, Maritza adelante. Danki Patrick, danki Speed. Nos ta fe korte awe nos a presensiá tratamentu di un solo kaso penal, un kaso ku tabata tin dos akusado, unda ku e víktima tabata Frans Angela di 79 aña, kende riba 18 di mart den oranan di mainta a wòrdu hayá sin bida tirá dilanti un santana na Zeewijk. Dos akusadonan a bin dilanti awe ta Chavette Cabrera i Walkidia Winterdal. Chavette di 23 aña i Walkidia di 32 aña, pareha kendenan ta ta e personanan ku ta den kompania di Frans Angela riba e ultimo dia di su bida. E ta e kaso aki a wòrdu kon nan a yega na e dos akusadonan aki na momento ku alarma a wòrdu batí ku a haya un persona morto na Zeewijk. Outoridatnan a yega na nan, un di e funshonarionan a rekonosé komo un persona ku ta biba den e área i bou di e kurpa di e víktima nan a haya un renchi horea. Un renchi horea ku a kondusí ku ora ku nan a bai mira e último lugá unda e víktima tabata ta ku ta un Curacabay Store, nan a buska filmashon enanan i riba dje nan a kanta bingo momento ku mas o ménos nuebe or di anochi a mira kon e víktima ta sali hasi un señal ku dos persona ku ta yega serka i momento ku nan a kapta e dos personanan riba e video ki a konstatá ku ta trata di Chavette i su pareha Walkidia i nan a mira e renchi orea ku e mucha muhé tabata e señora tabata tin bisti e dia aki ta kuadra ku esun ku nan a haya bou di e víktima. E tabata un kaso kruel, horrible pa skucha e detayenan ku presensia di famia pa kual e hues na inisio a atvertí tambe ku nan lo bai skucha detayenan ku lo afektá nan i a hasi un apelashon pa nan keda trankil sino lo e mester saka nan for di sala. A bin dilanti na momento di hasi autopsia ku momento ku e auto a pasa riba Frans e tawata na bida ainda. Esei e persona ku a traha e autopsia a splika ku Frans ta tin un kantidat di leshon na e parti di su pecho, su kabes, varios organonan ku a wòrdu destruí inklusive su kurason. Pero loke ta ta importante ta ku na momento ku e hecho e a tuma lugar, na momento ku a pasa riba dje, e tabata na bida ainda. Prome ku esei, e problema a kuminsá na momento ku despues ku nan a sali for di e lugá na Curacabay, segun e mucha muhé ta bisa, nan a pidi e mener aki ke ta yama Dadi un lef pa Mabon pa e buska su pañanan ke bai pasobra el a muda pa biba ku Chavette na Curacabay. Zuid, y pero caminda nan a dicidi cu nan ta bay dal un trip den hanchinan na San Nicolas y aki ta caminda segun e acusadonan, nos tin cu bisa cu tin un victima cu a fayece, ta un solo banda di medaya cu nan tin, loke nan ta conta awe den corte tawata diferente di loke nan a conta declara na prome instancia na polis, pero nos no tin e otro banda di e victima pa mira. Tur loke ta bisa si ta berdad. Fiscal ta papia cu tin robo di placa, nan ta nenga cu nan a bay cu 2000 of mas di 2000 florin cu tabata den cartera di e victima, pero hecho ta cu despues cu nan a bay, no hecho, loke nan ta declara ta cu nan a bay keiro den hanchi paso e victima kier a mira e hendenan cu ta traha den hanchinan, anto eynan a bin un discusion pa motibo cu e Angela a. Puntra Chavette si e ke bai ku un hasi uso di e servisio di un prostitutanan, ku Chavette ta bisa ku e ta haya esei tabata un falta di rèspèt pa su pareha, pa su señora ku tabata ku nan di outo. Banda di esaki tambe nan ta bisa, ta loke akusadonan keda bisa ku e shòfer Frans a kuminsá mishi na e señora ku tabata sinta dilanti, esaki a pone ku loke a hasi ku Chavette a perde kabes. El a bis'é ban ban kas i aki ta fiskal ta bisa ku e motibu ku e ta bisa ku Chavette a aktua premeditá ta pasobra na inisio e intenshon ta pidi lefa buska paña na Mabon, Pero ora ku a surgi e diskushon den hanchi na San Nicolas, nan a bis'é koi kaminda di Zeewijk. E plan den kabes e ora ei kaba, segun fiskal ta bisa, tabata pa e kita bida di Angela pa motibu di e diskushon ku nan ta tin e momento ei. Yegando na mas o menos den área di Zeewijk, segun e deklarashon ku el a duna awe den korte ta ku e diskushon a sigui riba e mesun tema i E ta un persona ku a bai lèsnan di arte marsial i manera e mes a deklará na di polis, Ku un moveshon mi sa kon pa mata un hende. El a trata di hasi esaki pasobra e tabata sinta patras den outo, el a koi nèk di e víktima bir'é un banda, despues el a bir'é e otro banda i aki ta kaminda e mucha muhé ta bisa ku e no sa e promé biaha, desde e promé biaha el a baha e no sa kiko mas a pasa ei den nan. Chavette a declara momento cu el a bira e nek caba el a sinti cu e victima a fayece, locual autopsia ta bisa algo diferente. Den un di dos declaracion cu Chavette a duna, el a duna un declaracion cu bo ta bisa esey ta loke ta e punto mas horrible pasobra fiscal ta bisa bo ta papia di un homber di 79 aña, un anciano cu sigur No por defendé su mes kontra un mucha hòmber di bintitres aña ku tin tur e forsanan ku bai bai arte lèsnan di arte marsial i tabata sa manera e mes a bisa kon e por mata un hende den un moveshon. Despues ku el a mira ku e sanger a kuminsá baha basha fe kos di e su víktima, el a mira e víktima a kuminsá sangra. Esei no tabata sufisiente, esei ta misa mustra kon kruel e tabata ta, pasobra el a disidí di saka e bai buska e mucha muhé, bolbe bèk, so e mucha muhé den su, manera e ta bisa obviamente, den su nerviosismo a trata di kana bai for di, pa pa kolmo riba dje e señora aki tabata na estado. El a bai buska su pareha, bolbe bèk, Nan dos a saka e hòmber tir'é na suela i el a bisa spesífikamente na polis el a pasa outo riba dje pa sigurá ku e ta morto. Awe e ta nenga esei i ta bisa ku e no a hasi esei pasobra su el a pensa ku na momento ku el a bira su nèk dos biaha e hòmber a fayesé kaba. Fiscal a baha hopi pisa, ta tin momentonan hopi intenso, emocional, e señora ta ta yora, e acusado femenino ta ta yora den corte bisando na diferente biaha cu e no a participa den e momento cu su pareha a mata e homber, el a bolbe den auto, el a check pulso, e no a sinti pulso, p'e momento cu el a subi e auto bek e homber ki ta ta morto caba. E ta atmití sí ku su úniko ròl ta ku el a yuda su pareha saka e hòmber for di outo i el a bisa bèrá ku ora nan bai el a sinti ku nan a pasa riba algu. E fiskal a bisa e no ta kere ningun di e storianan ku a wòrdu kontá awe mainta unda ku nan ta trata di saka nan mes for di e situashon. I nos por bisa henter e kaso Chavette a mustra un trankilidat enorme. Manera ku e kaso aki no ta afekt'é den nada, nada. Mientras ku e señora si tabata hopi emoshonal i momento ku fiskal a hiba palabra, el a splika for di momento ku e personanan aki a sali ku Frans Angela for di e establesimentu na Curakabay, e intenshon tabata ta pa hòrta Frans i mat'é. Esaki ta motibu ku e ta bisa ku e ta premeditá. E otro di parti di San Nicolas a hunga un ròl. E ta bisa tambe ku manera mi a misa ku si berdaderamente nan ta ta kier a simplemente bai nan kas, nan por a baha na kualkier kaminda i no kohe kaminda skur patras yega na Santana unda niun hende no ta bai den oranan lat di anochi. Esakinan ta motibu ku fiskal a yega na bisa ku e tin ku pidi un kastigu hopi pisá i hasi komparashon ku kastigunan duná den pasado, entre otro e asesinato ku a tuma lugá na Wayaca, na Wayaca Residence, i un otro mas, i el a bisa basá riba e e kaso nei i teniendo kuenta ku e krueldat, e e frieldat ku kual Chavette a aktua, E no por pidi un castigo menos cu 25 aña. Y mirando e rol cu e pareha a hunga den esaki, el a pidi un castigo di 22 aña. Nos tin cu bisa nos siguidornan cu momento cu esaki a worde menciona, a surgi un señora, e acusado femenino, a cuminsa grita, yora den corte. y a mester a schors e caso y aki ta caminda tambe cu Chavez a flip un biaha mas cual ta caracteristica di dje segun ta para den raportnan psicologico y psiquiatrico cu e ta un persona cu ta perde pasenshi y el a trata di bay riba fiscal kende e fiscal cu a trata e caso pero gracias a Dios cu ta tin den e momento ney ta tin ocho guardia di sea den den sala di corte pa motibo cu nan conoce e caracter pa e motibo ey nan a pone nan a pone seguridad extra y e ocho security a keda te na final di e tratamento. Na momento cu nan a drenta bek paden pa tratamento di e caso a laga nan tur dos den bui tanto na man cu pia paso mirando nan reaccion y na final Chavez a trata, el a bisa cu security a papia cu el, a trata di drecha su drecha e situacion, el a pidi su disculpa na huez, fiscal y famia y tambe el a pidi, el ta dualistico pasobra el ta pidi disculpa na famianan pa motibo cu el a kita na bida di nan ser keri, pero e ta bisa na mes momento den un manera hopi trankil sin ningun emocion cu e no por haci nada mas pa trece e homber bek na bida, pero e si ta yong. Si a dun'é un kastigu di bintisinku aña, e ta sali te ku su 48 aña. E ta pidi pa un kastigu, el a mata, pero dun'é un kastigu ku su 30 aña ku e por sali i drecha su bida bèk. Tin hopi mas informashon, pero nos Patrick Smith esakinan nos siguidornan lo por bai les'é tantu riba 24 ora i den sigur den Trempan lo ta bai tin un relato hopi mas amplio ku tur e detayesnan di loke kada un di e akusadonan a bisa. Tur e investigacionnan cu polisnan a haci, contenidonan di raport psicologico, psiquiatrico y hopi mas. Pues, nos ta invita boso pa leser e siguiente relato riba 24 ora y lesa e siguiente di edicion di Trempan, Mañan Mainta Trempan. Danki Maritza, ta ta un caso hopi yena di emocion y esaki ta e parti cu ta un rol no, bo sa si bo bin den Corte y y bo bin mustra un remordimiento, pidi sorry. E huez mira bo ta yora, bo ta priminti ta pasa nunca mas, bo ta pidi e famia despensa, bo ta bin bo ta bin cabes abou. Anto e por hunga un rol na bo fabor pa fiscal y huez tene cuenta cu bo. Pero si bo cana yega den sala di corte pecho hey reis mane ta bo ta e man of the hour, awel ruman. Wrong and strong. Bo ta wrong and strong, ante ora nan ta bay castiga bo. Y awor ki a pidi castigo, un di e castigonan mas halto pidi den ultimo añanan pa un asesinato premedita, pasobra loke cu e caso a cuminsa na un crimen pasional, ke men un crimen den forma cu e homber lo a mishi cu e e pareha casá di e e acusado of lo a bis'é algo, a basil'é, of a mishi cuné aanranden kico ta, anto e homber a flip, defendé su stuk, anto el a bira la mata e homber. Esey tabata. La prepará e matamento. No, pero esey tabata e inicio di e caso, un crimen pasional. Despues di investigashon ta bay resulta e fiscal a cambia, e fiscal ta bisa no. Cu ta planea. Esaki ta un premedita. Ba sali fe cas pensando cu nos ta bay horta Frans, dus nos ta bay horta su cen, bay cune den auto horta su cen, despues mate. Anto esey ta bira un otro cos. Y e forma con el a hacié, cu a asesina e homber. El a make sure cu e ta morto. Y despues hink'é den auto, bay hib'é dilanti Porti Santana na Zeewijk, pon'é sinta den auto manera ta chauffeur e ta. Anto pa hende kere, ah no, ta un atake di corazon el a haña, el a fayecé dilanti Porti Santana. Esey ta e imagen cu e ta ke pa hende kere. Anto door di haci esey, e ora bo ta hacié un asesinato premeditá, met voorbedacht raden. Pero, den e kaso aki mester manda un palabra tòg i mester, no por keda sin menshoné, pasobra ora di kritiká polis, tur hende ta para hansje de voorste. Awèl, e reshèrshenan na San Nicolas hasi un tremendo trabou, tremendo trabou, tremendo reshèrshewerk. Bo ta komprendé? Un tremendo trabou investigativo. Si bo a bon, e renchi horea Di e señora ta loke a bira loke nos ta yama of loke nan ta yama pero nos tambe ta sinti nos recherche tin ora loke nan nos ta yama stille getuige. E renchi ey tabata e stille getuige. Pasobra un hende silencioso. Un hende homber Frans un ta bisti renchi. Keme ora nan haña un renchi bou su stoel of bou di un riba e stoel unda Frans tabata sinta. Esei a bira un stille getuige. Anto nan bai meche. Anto ora nan bai meche pasobra Frans no ta bisti renchorea tok. Anto ora nan bai koe camera bai buska video beelden haña video di e unda nan ta kora kaba store. Anto nan mira e señora ta sali ke mesun renchorea ku nan haña den auto di Frans. Anto e ora el a bira bingo no, el a match. El a match, nan bai lanta e señora, lanta su su pareha su ku ta dies aña mas yòn kuné. Anto nan nan a bai bisa ku ta bèrdat. Pero ora nan mustra nan video, mustra nan e renchi, e ruman bo ta dip dip in. Anto el a bin ku e storia, bin un storia di Elvis Weert. Nan ke pa baka, nan a mata hende, Elvis Weert a abusá di menor, etcetera, pero nan ke pa no haya muchu kastigu, pasobra nan ta sali bieu. Bo comprende? Ke mata hende etcetera, causa daño, anto bo ta bisa hues, please no duna mi hopi castigo pasobra si no mi ta sali mucho bieu fo'i den prizon. Awel, e ora na ke pueblo mi a husga bo no, e ora por ta bo ta haya menos castigo, si pueblo husga bo por ta bo ta haya menos castigo, mi sa, bo ta kere? Asina nan ta kere. Asina nan ta kere. Pero esei te ruman ke men 25 aña i 22 aña wòrdu pidí awe den korte. Awor nos no sa si hues ta bai di akuerdo, no? Por ta hues por bah'é tambe òf laga e biskos. Òf subié. Kisas si por subi mas, pero e muhé si por subi. Sí, hues por subié. Ora bo bai, ta hues por hasi kiko e kier. Si ta kastigo máksimo el a haya, e por subié mas. E por bai bida largo, ta voorbedachte raad. I tin atrosidat. Bida largo ke men ba prepar'é i tin atrosidat. I den e kaso aki tin hopi indikashon di atrosidat, foral loke Maritza bisa na final, ku el a kere ku ora den outo ku el a bira e nek di Frans, el a kere ku el a muri, pero por ta Frans a pèrdè konosementu, por ta el a kai flou, pero e no a muri, segun e rapòrt ofisial di outopsia, ke men bentá ei bou riba kaya. E hòmber tabata bida, e tabata na bida, ba pasa outo riba dje ainda. Pa bo sigurá ku el a muri. Pa bo sigurá ku el a muri. Anto yori bo ta, esei ta, ami ta konsiderá esei bo a kometé un atrosidat. Bo a bai hopi mas leu ku djis ami ku Speed ta bringa, anto un moketa sali muchu duru anto el a falesé. Anto ku bo kai di palo awe bo ta bisa bai kastia pabia ke tene bo mi sali na 30 aña. Bo kabes por ta bon. Bo no tin tino, hermano. Anto bo tin sinta den kia, no? Bo ta bai sinta den kia. Esei di pasa. Hermano, cuida bo curpa, ruman. Bo sa hopi bo ta bai. Nos mester bai cria bo si, no worry. Pueblo lo cria bo. Trankilo. Pero laga nos bai continua cu mas informacion, shownan, pasobra Vanguard, compania di administratie, ta yuda bo set top bo eenmanszaak y ta controla tambe asunto di belasting pa bo yuda bo cu bo payroll. Tur esei, nos adultonan mayor cu ke bai inscribi na SVB, tambe nos ta yuda nan cu Vanguard. T'ei pa yuda bo. Sí, yama nan 560 61 96. Tambe The Meeting Room, The Meeting Room. Sí, sí, aki nan ta kaminda ku bo ta hür un lugá, ya, pa workshop, board meeting, konferensia di prensa, training, enkuentronan sosial i hopi mas. I awor pa e temporada di fin di aña, nan tin The Meeting Room, tin pa bo tambe loke ta e e ambiente di Pasco tambe bo por tene bo lunch meeting cu bo empleadonan, ya. Bishita nan, nan ta carga mas o menos diesocho hende, ya. Empresanan por cuminsa reserva for di awor y caba na cinco nuebe tres, sesenta y cinco dies, cinco seis cero, sesenta y un noventa y seis. Y Campeon Self Service ta bisa bo cu nan a caba di haya jampou un poco, ya. Un poco jampou, un poco picuda. Kla pa hasa brother, bo ta bai kuné awo i bo ta hasié di biaha. Awo ki la kabi yega, awori, awori, un ratu pasá, diesunor i mei. Ke men bo bai na kareda, te ku dos sor nan ta habrí. Te ku dos sor kampion ta habrí awe. Bo bai awo, bo tin bo saku di djampou fresko pa bo hasa awe. E ta mori yega, pone poko salu, tsini ki di adobo, hasa kos. I e pikuda tambe, pikuda tambe. I tin algo tambe di piská kòrá na mochi ku tambe ta fresko fresko tur Ku a drenta na waf di Rancho pa bo haya saboriá i na kampion bo ta hay'é. Ya? Bai p'e! Mi amigu Clarenda, mi amigu De Nobrega, nan a bai lama ayera, kada un ku su boto, i nan a bin ku nan piská, un a bin ku pikuda, e otro a bin ku djampou, i kampion tine pa bo bai kampion bai buska di bo bo djampou. I like and share! Like and share pasobra awe nos tin sa kita premionan, shownan! Sa kita premionan! Envelop ku teken di loto pa awe i mañan, Loto sinku i Mini Mega Plus. Karchinan di bingo. Tambe bo ta mira e teketnan pa bo gana bo iPhone di Bingo Aruba. Bingo Aruba ta rifa un telefon iPhone dieskuater, dieskuater, bo tende? Dieskuater. Abo tin diestres. Awel, ami tin diesdos. Awel, esaki ta dieskuater. Bo tin chan. Ami tende niun hende na Aruba ainda a haya telefon. Poko tin bo ta aceptar nan di ku mi no. Bo mester tin e no tin E no ta tuma chip. No, ta kita tuma. E ta tuma e eSIM. Ke men na Merka tin eSIM. Via internet bo tin un sim, pero anos, mester Colombia, Aruba sigur, Hulanda tambe, bo mester saca e sim hin cu un otro. Anto esaki nan ta traha na Merca e sim, anto mi no sa ki dia Tecnologia. Digicel y Setar na Aruba lo cambia nan tecnologia pa e sim, pero tan ten cu asina, pero. M'a pone mi amiga Jackie Franken si nan a haya iPhone dieskuater i ku mi nan ta na kaminda, pero nan no tene Pero mi ta ainda. kere Apple ta bay traha pa Pa Merca cu ta esun sin sim, dus cu e-sim, electronic sim, y nan lo bay traha esun pa rond mundo. Pero e ta bay bira un un challenge si. Loke cu mundo ta bay yendo den direccion cu telefono ta bay ta sin e chip. Awel, awel, awor ke bo ta bo ta bay na na bo ta bo ta awe nos ta bay rifa ticket pa bo gana tambe esun di Bingo Aruba, ya. A teki like and share awe, karchi bingo, ticket di loto, Malta Balashi, dos ganador ta bay tin. I tambe bo ticketnan pa bo gana bo telefon iPhone dieskuater ku Bingo Aruba. Ya, bo ticket di bingo tambe. Ke men bo ya bo prepará. I manera mi a bisa bo, bay kampion te ku dos ora nan ta habrí. Bo pan dushi, bo driki dèk, bo siboyo pika, bo kònkòmber chikitu pa bo stoba, tur esei tin na kampion i nan ta warda ariba bo. Tambe SWC Ya, ta handle bo post di cas pa bo, chica post, pa 75 florin brother. 75 florin. Yama nan awe, cuminsa reserva, ora nos yega e ora bo ta paga o bo ta swipe. Yama dos ochenta, 63 35 of sinku seis sero, 35 sero sero pa nan bin chica bo post di cas pa 75 florin. Ah, probecha, probecha. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Bai come bo cuminda na Kowloon awor aki. Bo mixed fried rice, esun mas dushi di mundo traha den cushina di Kowloon. Tambe bo ta haya tambe bo nasi goreng special, bo 207 cu un seafood prepara bo dilanti riba un plate cayente. Nan tin bo roast chicken Chinese style, masha gusta mes, sigur no? Anto bo 203 cu ta un galiña den un saus di garlic pica. Tur esey na Kowloon. Bay yama, yama nan awo, 582 49 50 y nan ta prepare pa bo. Carniceria Central! Carni fresco, e carniceria cu bo ta yega y nan un ambiente dushi, e empleadonan ta atende bo cu masha atencion, prepara bo, bo mesa vap vap tur hende ta yuda otro, e busca bo ribs pa bo pa bo barbecue, bo tais, bo piga liña cu weso sin weso, bo carni pa bo stoba, bo steak di diferente tipo di steak, hermano bay seca nan na Carniceria Central prepara bo cuminda pa fin di aña, Carniceria Central, yama nan tambe si bo ke, bisa nan prepara tantu libra di carni esaki esaki esaya, y nan ta prepar'é pa bo, 582 41 17. Eco gas di bo boter di gas chikito na tanki fle, pasa drive thru, paga mesora, pasa patras, nos mes ta koye boter pa bo y prepara tur kos pa bo nechi nechi. Esei ta Eco gas, Eco gas. Anto tambe mi kier a bisa bo ku Apex Cement Ta empaketá bo sement aki na Aruba. P'esei e ta sement mas fresco ku Aruba konosé, di Apex Cement. Na Duet Center tambe bo ta haya su sakunan nechi nechi, fresco fresco. Asina ta hasi uso di sement di Apex Cement, ku tabata atko, concrete, ya bo sa. Airtec Chilling Halloween! Ha? Airconan inverter, anto na prijs special e luna aki. Special te ku 31 di oktober. Probecha! Yama nan awo 592 25 40, 583 9944 i nan ta bin trese bo airco pa bo i bo ta paga, swipe of paga cash ora ku e airco yega. Asina ta 975 florin, Daizuki, bo airco ta yega kaminda ku bo kier. I Antraco Plaza, 16 negoshi, 16 negoshi bou di un dak. Ya? Lende boutique pa bo kumpra bo paña pa bo luci e fin fin di siman aki. Domino's Pizza, EQ3 pa bo muebles. E, e, tambe tin Purely Green, kumindanan saludabel, Rockstar Nail and Spa i un kantidat di kos mas. Un di lugar pa habonan orgániko, un wholesale outlet, nan tin un, un tambe nan tin pa bo tambe un back patio tambe bo hasi un aktividat. Hermano, bai na Antraco Plaza pasobra ta un plaza e ta yena ku negoshi i tin lugar di bebe kofi tambe. Poko di matuba Patrick i Nana dal su kofi despues di un un kurso ku nos a tin. Nos a bai dal un kofi na nan. A mi no ta bebe kofi pero a pasa bebe un te, a bebe un algu i nan i nos a topa otro i nan ke men ya bo sa. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente yama un seis sinku mesora. Un seis sinku. Pasobra nan ta bin documentá e accidente. Manera bo ta wak nan cu nan van blanco, stripe cora, luz oraño, ta pasobra nan documentá tur cos, pa asina na momento cu bo yega na bo seguro tur informacion t'ey. Smart System Security, alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Esey ta Smart System Security, 588 4259 Ta e number di telefon di Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations, Problema ku dak di kas, dak di negoshi, no ta problema. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak, tur tipo di dak, A to Z ta drecha. Shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment, Bo mester ekiponan pisá pa lasta bo container. Bo mester ekiponan pisá pa hasi limpiesa. Limpia tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment ku tin tur informashonnan pa bo. Tambe ta bai tin un fiesta kuater di novèmber na Balashi Garden, un Back to the Eighties, un Eighties Get Together. Buska bo ticket, ambiente for di shete or di anochi na Balashi Garden. Anto 35 florin bo ta haye na Setco Boulevard, Setco Esoville y Setco Santa Cruz, einan ta caminda bo por haya bo ticket. Y corda tambe cuminsa reserva na 586 3388 pa bo bay saboria un Christmas menu na Blossoms. Si, nan tin dos menu. Bo tin cu probecha, probecha, cuminsa reserva na Blossoms y bin come na Blossoms tambe pasobra e menu regular pa localnan Ta bai ku 25 por ciento di descuento. Ya? Probecha. Y si bo kier pa delivery tambe, yama nan 586 3388. Cinco nan ta habri caba. Fast Ticket and Branch. Awe mi a pasa un rati nan pa mi book un ticket. Si, regla un kooi na nan pa asina mi bai atende algo pronto. Anto otro siman ku Dios su poder, aki, no, aki, aki dos siman. Anto e ora ei, mi a bai na Fast Ticket and Branch pa asina mi haya nan servicio. Anto e servicio ta tremendo, brother. Ayera Mark Benson a bai book un kooi. E di ku mi homber servicio ta tremendo. Awel, no paso, wara wara wara, pasa pasa. Um, esei ta um, eh, ku eh, Fast Ticket en Branch, ya, ku ta yuda bo ku bo ticket pa bo bai biaha. Servicio, contacto personal, contacto humano, asina. Combersa, bendem un ticket, nan bisa bo unda bo ta, mihor prijs, etcetera. Unda ku bo ke bai. Nan ta yuda bo i nan a bo e tipnan tambe di loke bo mester ora bo ta bai biaha. Inter Island Express Ta Inter Island Express ta di fest kaminda nan tin un avion pa hiba tur karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Yama nan 588-0640. No solamente karga, pero dokumento tambe. Ya? Nan tin na mes un avion. Nan no depende di ningun hende. CarQuest! Bo mester piesa pa bo outo, pasobra na Aruba bo no ta haya, nos ta order e piesa pa bo. I no ta esei so nos ta hasi pa bo. Pasobra tambe Nos por yuda bo ku azeta, oil filter, fuel filter, tur loke nos mester pa asina bo service bo auto. I si bo pito di auto daña, bo mester wiper pasobra awa ta kai, bo mester tapijt pa bo auto, bombiyo, hermano, CarQuest ta yuda bo ku esei tambe. Bishita nan na Piedra Plat, nan ta warda bo. Gloria ta kaminda ku e fin di siman aki bo por pasa ratonan dushi. Sí, bai wak bo movies. Sí, bai come na PF Chang. Bai come na Olive Garden. Pasa mainta bebe bo koffie na Starbucks. Bai come na Lettuce Eat, saludabel. Bai saborea un pizza pizza na Pizza Pizza. Ya, bai saborea un ice cream. Tur esei tin pa bo. Esei ta na Gloria. Bou djun dak, bo ta haya Sizzle, PF Chang, Olive Garden, bo ta haya Stay and Play kaminda ku muchanan por pasa ratonan dushi hungando mientras ku abo ku bo kasá ta bebe un kòfi, kome un kuminda. Asina ku ta bai, bròder. Un lugá pa famia. Esei Gloria ta. Tur kos bou djun dak. No lubidá. I si bo ta bai prepará bo bo ke hasi un kontrol di djente, ruman, bai seka e konsultorio di dentista mas pero mas moderno na Aruba y esey ta Dental Solution. E ta keda na Piedra Plat, ya, di Ernesto Bermudez. Bo ta bay bishita nan, un tremendo servicio y nan number di telefon si bo ke mas informacion ta 585 32 55 of 592 9398. Esey ta nan number di telefon. Mescos mi kier a bisa bo cu Bekwin Lottery ta bende bo catochi di dos, tres y cuater cifra cu premionan bon bon paga. Esei ta e katochi di Bekwil Lottery. Tambe, kòrda ariba e Apex Concrete, bo ta buskando santo pa basha, santo pa pleister, no ta problema. Nos ta yuda bo ku nele. Esei ta ku ku Atco Concrete, Apex Concrete. Nos tin santo pa basha, santo pa pleister, pavers, bloki di diferente tamaño. Tur esei nos ta entrega nan kaminda ku bo kier. Ecotec, baki di sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tine pa bo. Nos mes ta bin tresé, nos ta bin lanta e sushi, i si bo ke baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, etsetera, pa e temporada aki bo tene bo kurá limpi, nos ta bin baha e baki pa bo tambe. Un konseho, Tu mecha bierna i ora djaluna nan ta bin busk'é. Esei ta un dje ofertanan ku nan tin pa bo. Esei ta ku Ecotec. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building i ariba Sasaki. Anto nan tin pa bo e weekend aki i awe tambe bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo fiesta fry supreme, tur esei nos tin pa bo. Bo burrito, hermano, yega Taco Bell. Sabroso ora bo ta come na Taco Bell. Nan ta warda ariba bo. I All to Car tin pa bo awor aki banco presente pa bo sera bo deal pa bo auto nobo. Autonan di coriente, autonan electrico, scooter electrico. E step eléktriko. Tur esei nos tin pa bo na Auto Car. I nos tin banko presente, brother. Nos ta bende auto di karga, ven di pasahero, ven di karga, trucknan eléktriko. Ah? Tur esei nos tin pa bo aya na Auto Car ku ta warda ariba bo. Bishita nos i topa ku banko, sera bo din mesora i tin banko ku ta na bo un interes ku nan no ke bisa publikamente, pero bo bai bo ta haya sa I bo mes ta bisa, Conchale, bale la pena bin alto car mi ser un deal cu banco. Ultimate Landscaping tambe ta ei pa bo, anto nan tin bo matanan cu abo tin mester pa asina bo pone den bo oficina, pa bo drente drecha e ambiente dushi cu mata den den bo oficina, den bo veranda, den bo hardin. I na Ultimate Landscaping Nan ta na bo konseho kon pa bo tin un bunita hardin. Nan tin vitamina, etsetera, kon pa bo hasi un hardin bunita. Tur esei ta loke ta parti di servisio ku Ultimate Landscaping tin pa bo. E ta keda na Nijhofstraat na San Nicolas. I like en share, like en share Aruba, pasobra nos tin premio awe. E Facebook, like en share, pasobra nos tin premio. Dos ganadó. Malta Balashi, Karchi Bingo, Karchi Loto, tur esei nos tin pa bo awe ku like and share di Enfoke. Ate por trae ati nan y bo tin chance di gana, tin ticket tambe pa bo gana bo telefon iPhone 14. Y pasa campeon, busca bo champou pura pura prome ku dos or, bo picuda fresco, pisca cora, tambe tin di mochi, bay lihe pasobra no tin hopi, ya, probecha. Y bo concomber chikito pa bo stoba. Paskel, nos tin Nos tin invitadonan den studio awe, pasobra tin kosnan bon andando. Claro, nos hende hombernan por fin, semper ta hende muher. Desde aña pasá Aruba y sobrá islan di Reino Hulandes tin un embahadora den e team mundial di celebracion di International Men's Day, traducí como Dia Internacional di Hende Homber. Ta trata aki di señora Shamila Williams, kende tin un trayectoria di mas cu cuarenta aña como boluntario y tin su meun compania ku ta ofresé training i coaching, guia, pues na empresanan. Dia diesnuebe di novèmber nos ta para keto i rekonosé mundialmente e hende hòmber, e sekso maskulino. Nos ta enfoká riba nan ròl den komunidat, nan salud general i mental, en partikular nan relashonnan ku e sekso femenino i nan outoestima. P'e aña akí, señora Shamila a buska i haña sosten serka Fundashon pa Hende Hòmber i huntu ku nan no elaborá riba un siman di aktividat planiá ku ta kuminsá djaluna, dia dieskuater di novèmber, i lo kulminá riba djasabra, dia diesnuebe di novèmber. I esaki lo terminá ku un konferensia pa shen hende hòmber kompletamente grátis. Esta djasabra, diesnuebe di novèmber, di nuebor di mainta i esaki ta bai den koperashon ku e Toastmasters Club di Universidat di Aruba. Shamila, ki nos por spera? Pa e siman ei i pa dia diesnuebe mes. Nos por spera hopi. Danki pa e invitashon. Loke nos ke ta ku Aruba kompleto ta para ketu e aña aki riba e dia pa nos hende hòmbernan. Dor di nos mes, nos tur, na trabou, na kas, organisá algu pa para ketu na e ser maskulino, ku ta hopi importante den nos bida. Nos ta enfoká e aña aki riba nos salud mental, ku e hende muhénan mester stòi papia pa boso hende hòmber por hala rosea. Entonces e idea e aña aki ta, unda ku bo ta, kualke aktividat ku bo ke organisá, kontèkt nos, hasi algu p'e. E por ta duna nan un breakfast ora nan yega trabou, e por ta duna nan un èkstra karisia, pero tambe nos a introdusí un T-shirt di International Men's Day Aruba. ku bo por kumpra i hasi regalo p'e e dia ei. Sí. Bo ta, señora ta konsiente ku e dia di hende muhé na mart ta hopi mas grandi ku dia di hende hòmber. Eigenlijk dia di dia di hende hòmber ta pasa bai mi no sa mes. Awèl pa mi asina ta ta kasi dies aña. Anto un dado momento mi a disidí mi no ke ku ta joke di e dia ei riba Facebook ta laga mi kòrda pa deseá mi kasá i mi yunan un bon dia. Ban investigá. I asina e trayekto kuminsá ku awor Aruba Tambe ta den e Komishon Internashonal pa nos yega na standarisá e dia aki na Nashonnan Uní komo un dia internashonal pa hende hòmber. Nos tin tambe señor Ren Rendon Noel, tambe ta huntu ku nos. Rendon ta di e Fundashon di Hende Hòmber. Kiko bos tin hasi henter e siman ei, Rendon? Bon dia, Radio Tur Hende. Ke nos bai hasi e dia ei? Nos bai sostené nos komo Fundashon Hende Hòmber, nos bai sostené e proyèkt ku Shamila pa International Men's Day, ku nos konosé e nòmber International Men's Day. Mi ta kere ta un dia sumo importante, sumo importante pa nos por selebrá nos hende hòmbernan. Pasobra mayoria biaha ora bo ta selebrá hende hòmber bo ta haña e ora e feedback ta bisa bo, hey, dikon hende hòmber? Òf dikon e dikon? Pero nos tin kòrda ku ta nos hende hòbennan tambe meresé e apoyo, tambe meresé e sosten tambe di komunidat. Anto mi ta kere esei ta un bon proyèkt pa nos sostené e hende hòmber. Ya. I boso tin un siman di aktividat? Sí, nos Kiko tin, asina? nos tin ful un siman di aktividat. Awor aki nos ta bezig ku Shamila ku nos ta bai print T-shirtsnan, nos ta bai tin konferensianan tambe pa Dia International Men's Day. Anto esei ta bezig kuné, nos ta bezig ku Shamila tambe ku e e konferensia. Mi ta kere e konferensia nos ta bai ta un konferensia hopi sumamente importante pa nos hende hòmbernan bin na Aruba. Anto ora nos hende hòmbernan yega mi ta kere nos por duna nan e eksperensia ku nan mester di identidat, self esteem, yuda nan konosé nan mes mihó. Anto pa nan pa nos ta un ròl den nos komunidat, anto pa nan por afektá tambe e siguiente generashon ku ta biniendo tambe. Ya. I i i pa esnan ku ke partisipá lo mester tuma kontakto ku bosnan pa pa haña mas informashon kon e kota. Korekto. Aha, e idea ta pa abo yena e siman aki pa nos. Nos a deklar'é komo siman pa hende hòmber, pero e mester ta asina ku si bo tin bo grupo di hende ku ta hasi futbòl riba djamars, bini ku un aktividat. Si bo no sa kiko pa hasi, kòntakt nos, nos ta yuda bo kuné. Durante henter e siman den dia nos ta pasando negoshinan ku yama i puntra pa e sosten, kaminda den un mei ora di tempu nos lo por kombersá i duna e hende hòmber e oportunidat pa e ekspresá su mes. Pasobra nos sa esei, hòmber ta ekspresá su mes otro for di e hende muhé. Ta p'esei ta un hende muhé ta pensa, oke, ban hasi algu pa e hende hòmbernan aki mes Tuma rienda den nan man i sigui. Pasobra e konferensia, n'e konferensia ku nos ta bai tin e djasabra, nos ta bai tin hende hòmbernan pa enfoká riba loke pa boso ta di importansia. Kosnan manera nos a laga e palabra feminismo hasi nos hende hòmbernan floho, laga e hende muhé tuma tur kos. Nos ke pa e hende hòmber, manera nos ta bisa, tuma bo maskulinidat bèk i para pa loke bo mester ta, ser e lider den e organisashon. Tina mes, señora. Awel, e ora di dieskuater pa diesnuebe di novèmber ta e siman pa dediká na hende hòmber. Dia diesnuebe ta dia di novèmber, ta e dia di di hende hòmber i esei lo tin un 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 charla, un un komo ta bisa un Konferensia. konferensia i i nan lo atendé diferente tópiko. Si bo ke partisipá tuma kontakto ku e fundashon aki òf yuda organisá evento tambe durante e un siman ei ku ta dediká na e machonan. Ta laki ultimo palabra pa bo, señora? Mi ultimo palabra ta ku durante e selebrashonnan semper nos ta duna kuater diferente hende hòmber, mayoria bia ku no ta konosí, un rekonosimentu den forma di un plakat. Ante e aña aki nos a skohe un hende hòmber ku n'e momento aki ta ku nos den e studio, anto nos ke djis menshon'é pa nos invit'é p'etei e dia diesnuebe meinta ei. Dikon? Pasobra nos ta para pa Men leading your community. Nos tin un hende homber akinan ku nos awe ku esei e ta hasi. E ta hasié ku su joke, e ta hasié ku su manera kla i raspá pa duna bo informashon. Tin di nos ku no gust'é, pero hopi di nos ta usa e momento di e mèrdia aki pa skucha i relax e mente di e hende homber. Pues ku esaki mi ke invitá meneer Speed Pa tei serka nos na Universidad di Aruba djasabra diesnuebe di november nuebor di mainta komo un di e kuater hende hòmbernan ku ta hasi algu pa nos pais pa tene e hende hòmbernan. Mentalmente salud. Salud, hopi bon. Mi ta aprecia. Hopi danki. Mi lo ta ei. Mi lo ta ei. E dia mi lo ta ei. Mi ta na Aruba ke mi ta ei. Klabá. Djasabra ta, to? Hopi danki. Djasabra mainta. Pascal, si bo bai scucha e. Si bo bai scucha. Djasabra nuebe, cuanto ora ta? Nuebe ora di mainta. Awel, nos lo ta ei i danki pa e reconocimento special. Diesnuebe di november. Awel, kla ta. Nos agenda ta bashí ainda ke ben. Sta yene. Nos ta yene. Hopi danki. Danki. Danki pa tei tambe. Danki. Awe prome ku nos sigui nos ke manda un palabra di pabien na un par di hende. Un par di hende speshal ku awe ta kumpli aña. Un di nan ta mi amiga di skol Rachel Kelly kumpli 46 aña. Rachel masha masha pabien awe. Awe tambe eks direktor di hospital Dòkter Jaime Falconi ta kumpli 71 aña di edat. Señor Falconi, Dòkter Falconi masha masha pabien. Chayo Tromp konosido kantante E músiko tambe ta kumpli aña awe. Roxanne Wolf awe ta di fiesta, nos ta felisit'é. Tambe konosido fotógrafo, artista Armando Goedgedrag ta kumpli 33 aña awe. Carlos Cruz awe ta kumpli 74 aña di edat. Señora Filomena Perez Lopez, señora Chichi, ta kumpli 74 aña di edat awe. E ta hopi aña sekretar di gezaghebber, di gobernador, etcetera. Señora Claudette Martijn, fiel oyente di Enfoke, ta cumpli 68 aña di edad awe. Mirto Cruz, awe ta celebra 61 aña di edad. Andrea Galezo ta cumpli 35 aña tambe awe di edad. Anko Rengeling, awe ta cumpli 71 aña di edad. Ex-director di AZV. Ex-director di AZV. Tambe Jean van Romondt, ruman di Alice cu Lou van Romondt, awe ta di fiesta. Pabien Jean. Mireille Laclay tambe ta cumpli aña, tambe ta amiga di Jean pa colmo, ta cumpli aña awe. Ghislaine Grande, yu di Papito Comenencia, awe ta cumpli 47 aña di edad, ta mesma edad cu mi. Pabien Ghislaine. Tambe Roland Colastica di Corsou, conocido artista di Corsou, Roland Colastica, awe tambe ta cumpli Un aña mas di bida. Bo sa ken tambe ta hasi aña wes, Piet? Bo sa ken tambe? Sonia Barkmeijer tambe hasi aña wes. Sonia hasi seten, Sonia ta kasá di Chiwein. Chiwein. Werner Barkmeijer. Sigur. Ke men Polis. ta di fiesta. Pero di fiesta, segun mi ta poko dia Chiwein hasi aña. Awor Sonia hasi aña. Ke men shownan e e e fiesta ta bai tin awe den área di Kompanasje. Ta riba e grens di Kompanasje ku Ponton. Ke men. Papiando di polisnan ku ta kumpli aña, awe tambe ta kumpli aña Gilmar Simon Pek Pisas, ku ta minister presidente di Kòrsou. Un polis ta no, ta kumpli 51 aña di edat awe. E ta si nasí 28 di òktober di 1971. E ta polítiko di Kòrsou di e partido Movemento Futuro Kòrsou, MFK. Anto e ta polis, pero despues a bai den politica y a haña den eleccion di diesnuebe di mart binti 21 aña pasa el haña 16912 voto riba su nomber. E ta vote gather di Kòrsou y si mi ta kiboká e ta e vote gather mas grandi den historia di Kòrsou. Ke men e ta e politico ku a yegi haña mas voto den henter historia di Kòrsou. E ta un amigo di Speed ku mi, nos kier a felicit'é awe. Pek Pisas, men pres di Kòrsou ku ta di kumpli 51 aña di edat i klaro nos tin un oudiensia grandi na Kòrsou tambe i señor Pisas mes ta mira nos tambe de bes en kuando mèrdia paso e ta laga nos sa ku e ta den sintonia einan for di Kòrsou. Pabien awe. Mientras tanto, Gigi Helder manda manda regalo pa bo tanta Sonia Barkmeijer awe tende no lubida manda regalo p'e Gigi pasobra bo tanta ta di fiesta ya bo sa. Anto tambe Palm Beach di fiesta. Palm Beach, pasobra señora Adelberta Christians, ya, Adelberta Christians a hasi 90 aña awe. Ke men Palm Beachy, Palm Beach ta di fiesta awe pasobra señora Adelberta Christians a hasi 90 aña. Señora hopi pabien y tur cos bon tambe ariba e dia di awe. Anto e e. Robin, Robin, Robin Didder, Robin N. Didder, hasi aña yera. E, Robin Didder. Robin, sunchi pa bo awe, aunke ta lat, pero bo mes sa. Robin N. Esaki ta un, si, retroactivo. Bo ta un sunchi awe, pasobra ayera a hasi aña. Robin N. Didder a hasi aña ayera. Hopi pabien ainda y tur cos bon y sigui cu bo bon trabou. Anto esei te mas o menos esun nan ka hasi aña, ya bo sa. Hopi pabien awe djabièrnè riba fin di siman largu di fin di luna aki. Promé ku nos bai pa Marriott nos ta pendiente kualkier momento nos ta bai haña duna e pase na Marriott Hotel and Casino. Pero promé ku esei mi ke ta bisa algu, tin un preokupashon chikito i esaki ta relashoná ku siklistanan. E siklistanan ta move riba nan fietspad. Dado momento ora nan yega ku e fietspad ta kaba, i nan mester krusa kaminda. Nan ta krusa kaminda riba zebrapad. Anto tin un pensamentu òf un persepshon, i e ta un persepshon robes, ku e siklista tin voorrang riba zebrapad. Anto e ora esei nos kier tòg hala atenshon pa hendenan ta pendiente ku kòrda ku tin un diferensia entre un zebrapad No, tin un entre siklista i peaton. Un peaton. E zebrapad ta pa peaton, ta pa voetganger. Anto e no ta pa siklista. Ke men, awor, un kos si no, si bo su, bo ta yega na un zebrapad, un outo ta na bo un seña pa pasa bo, boluntariamente ta para pa bo, klaro, bo ta krusa. Pero e no ta na bo voorrang, ke men bo no por yega hisa benta subi zebrapad ku e pensamentu ku e outo mester para pa bo. Pasobra si algu pasa bo, E lei no ta protehá bo manera ke ta protehá un peaton. Ke men kisas ta bon pa pa tene esaki na na kuenta pasobra bo tin e e zebrapad ta pa voetganger. Bo tin ku bafa bo bisikleta bo I krusa. sa tin pa sa tin pa fietspad tambe. Ma na Aruba no. Pero na Aruba no tin òf en todo kaso si nan pone me e lei no a pasa ainda. Ke men mester tene kuenta i Tin biaha mi ta ripará ku tin mas kaminda woki ku nos tin fietspad, foral riba e Linear Park, riba riba e Watty Vos Boulevard, riba Green Corridor, ku bai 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 te kasi yega te San Nicolas mira ku bo bisikleta por. Pero e parti di krusamentu di kaminda tene kuenta ku zebrapad ta pa peaton, ta pa voetganger, pa no bin problema despues. Mientras tanto, señora Judith Figaroa tamba hasi aña we na Noord, na Noord señora Judith Figaroa a hasi aña. Señora hopi pabien awe tambe señora Judith Figaroa cu bo celebracion. Mesa, Noord ta bien fiesta tin awe. Bien fiesta na Noord ya ke men. Así cu pasa check unda nos por drop in. Tur hende disfrasa den mundo di Halloween. Nan ta bay den fin di siman aki. Tin evento awe, tin otro evento ku ta mañan djasabra, ke men tin diferente evento. Eigenlijk, eigenlijk, e selebrashon di Halloween mes ta djaluna, dia 31. Pero, um, ya, klaro, no ta tur hende ta selebr'é tampoko, tin un grupo di komunidat no ta konsiderá esei algu di nos, pero Ta ku ta ku kosnan mundano, ta ku e mundo shon. Aki bo ke nos hasi. E Valentine's Day tampoko no ta di nos, pero esei si bos ta tuma e, pasobra tin regalo. Bo ta komprende? E dia di hende muhé na mar tampoko no ta den nos kultura, nos tradishon, pero tur hende ta tuma e pasobra ta tin regalo, ta manda flor di mama, ke men. Esaki bin kuné tambe i e generashon nobo, muchanan, amo demasha dia kaba, ta kuenta di kumpra disfras ku awe no tin hasi nada, pasobra mester bai drecha kabei, mester bai shmen kara, ta ful un preparashon tin pa e wikènt aki di asuntu aki di Halloween, kos ku den nos tempu, den añanan ochenta, nos no a konosé, ta gewoon un E dia tabata un dia no significante mes, pero awoki si el a para bira pa e hobennan, pa e generacion nobo, esaki ta manera na ingles nan ta lo bisa the thing, ke men ban kuné. Nos a duna e pase pa Marriott, nos tin Aishel Oduber Simon, ka mi bisa fam korekto pa bo mes sa. Aishel Oduber Simon, no ku bai kere keda riba Simon so, e ta Oduber, anto tambe e ta Simon. Anto Aishel ta for di e ballroom di Marriott Aruba Resort and Stellaris Casino. Dikon? Pasobra awenochi tin ambiente ei banda. Aishel bo ta ei konta mi kon e preparashonnan ta andando. Patrick Speed un cordial saludos feliz atardi ami en berdad ta akinan for di Marriott Resort and Stellaris Casino paso manera cu boso sa en berdad ta weekend di Halloween y Marriott ta preparando hustamente pa esaki Marriott completamente ta wordo transforma paso nos ta warda bo na Marriott pa scucha un rato hunto cu Neomi Kiko ta bai tin awe, kuminsando ya for di oranan di trempan, na Marriott pa e wikènt di Halloween? Noemí, kon a bai? Bon, bon, Aishel, masha danki, bon tardi. Mane bo ta wak den full preparation pa lokual Bo ku sta ta e transformando Halloween. e ballroom kompleto. Asina mes, mane bo ta wak, sigur. Yes. Konta mi un tiki paso mi sa ku boso ta bai tin un special i boso ta warda tur henter e pueblo di Aruba, tur boso guestnan, clientenan pa por pasa akinan paso boso tin un kombinashon hopi atraktivo pa e weekend di Halloween spesialmente awe. Asina mes, korektamente. Ku awe nochi nos ta bai tin un special package, nos ta bai tin nos night brunch na La Vista. Esaki ta bai ta un tremendo night brunch, e ta bai inkluí e dinner buffet, E ta bai tin live DJ music pa DJ V. Nos ta bai tin unlimited prosecco, unlimited special cocktails. Bo ta bai tin bo butcher ta pasa bani bo mesa, corta bo carni. Yes, yes, sigur cu si. Y tur esaki, mas cu claro, door cu ta Halloween, e lo ta den combinacion di premio pa e miho costume. Y e premio manera semper, Marriott tin cu bai the best it can. Dus esaki lo ta un weekend stay. Ta nos promé premio y sigur nos ta bai tin brunch cu diferente otro cosnan, dus sigur nos ta invita bo pa bin join nos y pa bo no keda afó. Y pa continua ariba e package cu mi tabata papiando ta cu bo ta bin, bo ta cumpra bo night brunch pa 75 dollar y adding on na e fiesta di awenochi cu bo ta wak aki dennan den e ballroom, yes. Dus bo ta cumpra bo package di 125 dollar. Bo ta bai, bo ta come, prepara, haya chance di gana un premio y bin y sigui baila y disfruta di e anochi aki den den ballroom. Mi ta kere cu si abo ainda no a dicidi kico bo ta bay haci awe nochi, mi ta kere esaki ta e opcion, e unico opcion cu bo tin awe djabierna. Asina ta Patrick Speed, mi ta kere boso sa caba unda boso ta bay bin, pasobra mi ta bay papia cu Jazira tambe, pasobra Jazira ta bay conta nos kico ta bay tin precisamente den e ballroom, pasobra manera cu bo por wak nos tras, Ya e preparashonnan ta andando y Jazira ta kla pa invita tur hende pa pasa despues di e night brunch, so bo ta sali fei bo kas trempan y bo ta keda celebra cu Marriott henter anochi, ta asina? Asina mes, corecto. Dus awe bo ta bay tin full un experiencia kinan cu cu Aruba Marriott, dus manera bo mes splica, bo ta yega for di trempan, bo ta yena bo barica completo, all you can eat, all you can drink, un very special attractive prices, nan ta bay tin attractions tambe den e brunch. Tambe ta bai tin entertainment y despues di esaki cu nan a give out tur e premionan. Ora bo caba bo ta simplemente bin anto pa bo ta celebra e e dance party cu nos. Nos tin un pakete special ke men 125 dollar bo ta haya e brunch y bo ta haya e fiesta hunto. Ke men bo ta haya e brunch for di trempan caba bo ta yega y bo ta bai te cu un or dos or di marduga ora cu e fiesta caba. Dus e ta un pakete completo. Manera nan ta bisa laga e cartera na cas, djis bin Hasi e pago di e 125 dollar e ta all in. Nos tin y aki den tambe den den e fiesta di e the dance the haunted dance party. Dus ta cuminsa actually awe nochi ocho or shetor y meia portanan ta habri y nos ta bay tin 5000 dollar na premionan cash ke men ta algo adicional cu nos tin den un fiesta di baile. Nos tin Oreo, dus Claudius Philips y Oreo, nos tin Infusion. Tambe nos ta bay tin DJ cu ta hiba bo bek den añanan ochenta. Y nos ta bay tin, nos ta bay tin e premio di mas grandi di henter e weekend di e best costume, nos tine pues e ta mil dollar completo. Mil dollar cash bo ta bay tin como premio si bo tin e best costume, dus e mes ta original. Y tambe cada mei ora nos ta bay tin e whirlwind of cash, ke men nos ta bay ta yamando un nomber, anto e persona ta drenta den e cabina di placa, y locual cu e a coye e anochi eynan, dus awe nochi, e placa lo ta di dje. Dus e ta un experiencia completo, mi por bisa e ta bay ta un atraccion unico ora cu bo yega e fiesta aki awe nochi, pasobra for di entrada caba di e ballroom, manera bosonan ora cu bosonan yega bosonan mes por a mira, ta bay ta full un experiencia di un haunted circus, kier men aparte cu e ta un fiesta di baile cu tur eseinan, bo ta bay haya bo ta experiencia the real Halloween party. Alright, Jazira, mi ta kere bo konta tur kos. Uniko kos ku ta keda mi ta un biaha mas pa bo invitá pueblo di Aruba henter pa pasa kumpra nan nan ticketnan, kombiná nan package i asina join Marriott awenochi den e weekend di Halloween. Korekto, pues si ainda bo ta duda di no sa unda pa bai, nos tin un par di ticket mas disponibel pasobra ku e fiesta aki ta hopi limitá i eksklusivo. Dus simplemente bo ta bai na Estelares Casino Cashier. I bo ta yega, bo ta hasi kompra di bo ticket si bo no ta bai e brunch, pero si bo ta bai e brunch bo tin ku hasi kompra na La Vista e ora. Dus e ora ei nos tin ticketnan ainda disponibel, si bo no sa ainda kiko pa hasi, yega, pasobra ku Aruba Marriott i Stellaris Casino ta bai duna bo un eksperensia úniko di un Halloween party. Alright, masha danki Jazira. Wel, ami sa kaba kiko mi ta bai bisti awenochi, Patrick Speed ta pendiente pa boso disfraznan. Te aki rato mi ta kere ku nos ta topa awenochi e ora na Marriott Ballroom. Pase bek. Ta ke abo ta bisa anto, Speed? So, pensando aki. Bo ta bai. Awe, awe pa evita problema ruman, mihó bo boek un kamer di Marriott. Ya ori bo sa, bo ta bai bo brunch, bo ta bai bo Halloween party y despues bo ta gatia yega bo kamer bai drumi kla. Bo no tin problema bo sali foto pa Jontje ku Michelle Rasmijn pa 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 piip para bo na bo boot detene bo, ata Brian Coleman ku Joshua para ifo live ku binticuatro ora anto ori bo sa kon the rest is history. Ke men boek bo kamer anto ori bo no tin niun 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 problema. Kofun hou ta nochi den Marriott. Ke men Ambiente tin. Esei ta e parti loke ta e parti aki di Halloween, pero mi tin ku informa bo si ku ayera Speed ta tin un aba sigui mas di serka, tin un par di dia kaba nos a informa ku na duana na aeropuerto a kuminsá un problema, un problema, bueno, ta tin un diferensia di opinion ora ku un fiskal nobo yega Aruba, un hulandes, i e fiskal a kuminsá ku un kampaña kontra produktonan falsifiká, fake. Hendenan ku ta paga dies di sinku dòler pa tas di Louis Vuitton ku ta kosta tres kuatro mil dòler. Anto ori nan ta drenta Aruba anto nan ta kit'é afe bo na na aeropuerto, na duana di aeropuerto. Antes bo mester a paga invoerrecht, no no no, nan no ke bo invoerrecht, nan ta kohe den beslag. Habia un problema na aeropuerto pasobra tin un hefe ta aplik'é, un hefe no ta aplik'é. Pero e problema di mas grandi tabata ku e duanero ta bisa ami no sa kua tas ta di berdad y cua ta fake. Ora bo e duanero no a siña pa reconoce e marca, cua ta Coach, cua ta Dolce Gabbana, cua ta Louis Vuitton, cua ta Hermes. Nsa. Anto e ora e coy ta keda den beslag, tin hende ta bin bek despues cu prueba, nan ta laga nan bay. Pero aparentemente e fiscal ke bay na e e next level y a bin hendenan djafó, mi ta ripara aki, expertonan cu sa ki ora ta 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 fake y mi ta Bueno, e mira. prijs caba ta bisa bo cu hende ke ta fake. E pre prijs ta ya bo sa, pero ya mi ta mira tambe hende cu cu mi a mira ayer nan a sali cu polis, mi a mira señora deurwaarder Y y nan a drenta. E proceso, esei ta e proceso si, no? Nan a drenta na diferente di e tiendanan aki, specialmente Na ki nan. Welcome Plaza. Na Welcome Plaza, na na dilanti Porti Waf. Y y nan nan a bai ku sako, sako, sako yen di tas, ku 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 de laatste un Mercancía. pechi, sapato, kets, tur kos ku ta di marka, pero ku nan ta bende hopi mas barata pasobra e ta djis fake. Anto einan ta yega na diskushon, Speed, Kon e produkto ei a drenta Aruba? No, p'esei awor mi ta kere ta mas atento si. Pasobra duana a laga e pasa. Duana tuma e invoerrechten di e ko fake, anto awor deurwaarder ta bai kit'é fe bo. Pero pero wara, nan no a nan a bin pasobra e doño di e marka ku ta por ta eksklusivo na Aruba, te so por bendé, e ta hür un lugá di diesinko binti mil florin pa luna pa pone su produkto eiden pa hendenan bin kumpr'é. Manera Louis Vuitton ta hür un lugá di Renaissance òf Gucci ku ta hür un lugá i kada tantu tempu nan ta remodelá lugá manera awor ki ta pasando, anto bo ta bai por ta banda di e kua mi lugá bo bou ya tambe? Poko dia mi ku mi kasá a bai banda nan nos a kana na pia. Awor bo outo para inama, bai buska bo den Benihana bo ta tei. No. Bo outo si ta dilanti. Si, si, si. No, bai na Hooters bai come salada. Ma bai buska kuminda. Ma bai Hooters bai come salada, hermano. Si. Pa bo sa. Pa bo tin un bista. Mi ta baha dos kilo mas. Mi tabata na, pa esnan ku no sa, mi tabata na 89, 90, 89, 90, 89, 90. Pero mi a baha, mi a yega 81. Ya, awe mi a pisa na na Fast Ticket den Branch, ora mi bai atende un koinan, mi a pisa 78. Ke mi bole baha un tiki mas. Pero mi ta maha mi kuro pa pisa. Mi ta won sigui. Ke mi pa bo sa. Pero biniendo bek, mi tabata kana Na Palm Beach ku mi Plaza. kasá na banda di. Palm Beach Plaza no, South Beach area. Sí, pero no, pero es, mi kana dilanti di e lugá ei, e, e, la herencia, kon e lugá ei tambe? Herencia, sí. Banda di Paseo Herencia mi ariba. Sí, dilanti di Playa Linda i banda. Einan. Awel, hermano, Tur na e mi di ku mi kiosk, kasá, kiosk, kiosk. mira, e hendenan aki ta. Tur ta bende puro kosnan Fake. fake ku ta markanan karo. I i i sin ke defende e fiskal pero loke bo No ta pero un bisa. hende wak pera e ta asina aki wak E no ta e e no ta fiskal no tin por su mes no ta bai ami ku ta doño di di e luga doño di e marka kinan of ku ta representa e marka mi tin e derecho pasobra ami ta kore koe e sosode un biaha kaba ku Lacoste Juist. nos amigo famia Gil Gil, ok, Roman di Francis. Portugues. Portugues, ku nan tin diferente negoshi, nan tin No nan su broer, shop. no broer Cassin Gil di Noord. No sa Of kita. Ixel Gil, ta famia di Noord. E Kita ta Gil. G A G-I-L. G-I-L, G-I-L. Gil Awel, Portugues. Ami ta kòrda e ta un di nan, mi ta kòrda e tempu ei ku a Bai a kort. aktivá, anto nan a. pone ku nan ku deurwaarder ku outoridat nan a piki delas un kos ku tabata Lacoste. Esei mi ta mi ta papiando ku nan di dies piko aña pasá. E kos a manera fria. Pero bo mas spanta asta mi bisa mi kasá pero mira kuantu kos di marka tin dilanti dje lugánan aki. Tur e pida kiosk no kiosknan so pero nan ta manera garoshi. Anto tin komo diesinku dje garoshinan pará einan Tur tin tas di Gucci, tas di esei, tas di Louis Vuitton. Yen di tas di di markanan ku bo ta kumpra pa dos, tres, kuater, 5000 dòler, einan bo ta haye pa 40 dòler ke koni, ku ta fake. Pero e ta manera un mesun modelo, mesun lèter, mesun kiko, pero nan no ta real. Otro material. Wèl, esun ku ta doño kurpa, ku ta representá e marka, tin e derecho di bai na un deurwaarder Ku su pruebanan ku tur kos i nan ta bai over ku outoridat na tira un akshon. I esei ta loke sosodé. E ta un negoshi kinan, pero e ta un negoshi ilegal si bo kompetí ku otro. Ya pasá un amigu di nos yama nos, nan a wanta e merkansia, manera Patrick a bisa, un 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 hefe di wanta a bisa sí, otro a bisa no. Awor e koba, awor nan a bai na Welcome Plaza na piki. Awor nan di komi ku tin mas lugá ku ta Carga ke lugarnan ke konan aki. Awel mi no sa si ayera pa bou ya, ban di hotelnan high rise, nan a kore bai skonde tur kos, Patrick. Mi no sa. Wak, ami ta bai New York hopi manera bo sa, Speed. E nan tambe tin. Na Na New Italia, tur York, lugar. ora bo ta kana riba Times Square, nan ta pone riba un, un, Un un klechi klechi pa grandi. Grandi nan ta pone. Tur e tasnan, brilnan, ora bo pasa nan ta bisa bo, Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton, cheap, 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 Louis Vuitton, Hermes, Hermes, cheap, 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 Dolce Gabbana, Dolce Gabbana. Pero na cheap, cheap, momento cheap. ku un mira polis ta bin chaya banda, e fluit ta un. Un e fluit, nan ta kohe e klechi, ser'é, Ruim bana mare awa, i bai nan. I si polis yega bai, e ta bai ku e klechi so. Pero hopi bia loke nan ta pone den e klechi ta dis un muestra. Pero si bo bis'é bo tin kumpra e tas, nan ta kana ku bo bai te bou tera, bou leu pa nan bende be. Asina ta haciendo New York, pero e ta, e ta contra ley. Awor mi, mi dolor ta, nos ke bin Aruba cu un turismo di calidad. Nos ke bin Aruba cu turismo um, um, cu ta gasta mas. Dus nos ta purba atrae loke nan ta yama na, na ingles affluent tourism. Un turismo afluente, cu tin cen, cu tin un bon budget pa gasta na Aruba. Anto ta pesey nos a trece Aruba Hyatt Regency. Ta p'esei nos tin un, nos tin brandsnan di Marriott, nos tin Ritz Carlton ku ta kai bou Marriott. Awor nos ta bin ku St. Regis ku tambe ta di e famia di Marriott, Renaissance ku ta famia di Marriott. Nos ta bin ku markanan karu. Nos ke bai na e affluent tourism. Nos tin nos nos hoteleronan, esnan di restaurant ta bin ku restaurantnan eksklusivo. Nos no por tin e tipo di di mercancia na dies dollar, diescinco dollar, benta riba suela den un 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 casita asina, e no ta bay toch. Mi ke men masha tempo gobierno nan, no un, gobierno nan a a pone man laga e koki bay bay fe man y duana tambe. Pasobra boso ta importe, boso ta tuma nan cen caminda boso sa ke ta ilegal. Pasobra un tas di Louis Vuitton no por kosta diescinco dollar, punt. Den Louis Vuitton bo no ta haña un kos fásilmente bou 500 florin. Ke men, asina hende bisa, ah, mi tin un, mi tin un kartera di Louis Vuitton pa 25 florin. E ta fake. Mi ke men, i si douane tuma e sèn pa riba esei, abosnan ta aportando na kriminalidat. Boso ta aportá na promové un krimen, pasobra fake produkto ta un krimen e ta. I boso ta aportá na dje. Dus awoki hustisia ta pone man duru riba esei. No ta tur hende ta kontento, pero ruman, un por ta asina manera Speed a bisa, Louis Vuitton ta paga 20, 25 mil florin na hür. E otro banda di kaminda, abo na Welcome Plaza ta paga tres, kuatshen florin, mi sa kuantu nan ta paga, un par di shen florin na hür, si nan ta pag'é mes. Anto abo ta bira bende un tas di Louis Vuitton pa 25 florin kompetí ku e tas di 2500 dòler na e otro banda. Nan ta bai tòg. Mi ke nan ta bai den un den un pais kaminda nos ta promové turismonan di turismo di kalidat, nos ke haña hende ku sèn, esaki ta un mensahe robes. Ke men esaki ta pa rugzak turisme ku nos no ke akinan. E ta kore pa Jamaica i Santo Domingo, otro destinashonnan ku ta haña hopi mas masa di hende ku nos, pero ku ménos spending power. Anos ke atraé hendenan ku ta bin Aruba ku un bon un bon entrada, ku ta welen pa sinta den paga un taxi bon pagá, kore den un taxi bunita, sinta den un restaurant bunita, kome i gasta bai, bebe un bon biña, kome bon kuminda, bai kasino. y despues Cairo bay tur e atraccionnan cu Aruba ta ofrece di calidad. Nos ta buscando hende pa bin cu nan mes un rugzak cu nan juice den dje pa nan pasa un siman na Aruba. Pasobra e ora no tin un spin-off economico. Keme esaki ta e discusion cu tin awo. Por spera mas di accionnan aki ta un ekipo tin cu polis, deurwaarder, tur hende y pa esnan cu ta importa productonan fake tene cuenta cu bo tin perde cen no. Pasobra no ta coy coy den beslag bo no ta yema. Abo si a paga p'e. Bo no tin producto pa bende y e placa ta bay perdi. Keme si bo ke cumpra cos Ta cumpra un co di Aruba, promove algo local, no bay bende conan ilegal. Esey ta bay haci bo negocio bende mas. Pens'e, pero obviamente bo ta bay haba den problema si bo sigui den e direccion aki. Mientras tanto tin mas cos cu ta andando cu tambe tin di haber cu fake hate, no? Laga nos yama e fake hate. Jesus. Si, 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 e trae palabra abao. Anto, anto, bo sa no, Mi sa si mane mane na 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 Price Smart, na Price Smart ta ku Price Smart ta Price Smart, mi sa kon ku bo mi. Si bo mira bon i nan tambe tin un wega ku alkohòl. Nan ta kita un kode anto mañan ku bo ke trèk si mañan tin un un recall pa e tipo di di produkto aki, e alkohòl prinsipalmente, Bo no ta bai logra recall e pasobra nan ta kita cosnan for riba e boter. Ok? Anto awor aki, segun mi e no ta price smart pero tin demandanan cu ta tumando lugar e ke men awor aki tin casonan andando den corte ariba asunto di alcohol. Ya? Por ehempel, pidiendo schadevergoeding pa fake alcohol. Ya? Den e caso aki, e alcohol no ta fake per se, pero e ta wordo bendi despues cu a kita un code cu tin riba dje pa por recall, recall e boter, e boter of e alcohol aki. Ke men e awor aki nos tin esnan cu ta envolvi den henter asunto aki ta Huamei Enterprises NV. Representá pa abogado Kenwood, Island Food and Distributors NV. ku ta pa representá pa meester Stewart i meester Bemer, ya, i tambe Sing Fung NV. ku ta di abogado representá pa abogado Demis Ellis i tambe esun ku ta hasi e demanda makomondé ku ta Society Yas Hennessy and Co. Anto e ta wòrdu representá pa Gabri de Hoogt. Ke men esaki ta e koko ta andando ariba e asuntu di alkohòl i i ta bai pa Hennessy i Moe, ok. Anto Island Island Food, ok Island Food ta Price Smart. E wak akinan si. Ke men Island Food ta esun di Price Smart. Esei ta pa abogado Bemer i Stewart. Ke men Island Food ta esun di Price Smart. Esei mi sa sigur ku ta un di nan ku ta bende e klase di alkohòl aki. I e agensia, un dje agensianan a disidí di bin ku un demanda pa motibu di kitamentu di koude etsetera, si bo ke hasi un recall, e kohe ta un kos masha peligroso mes no, pero bo a tene mas keho kaba riba e weganan aki di entre otro Price Smart ku ta bende e kosnan sin e koude. Awor mi no sa kon hues lo bai mir'é. Wak kon hues ta mir'é. Por ta hues ta bisa ok wak nan mag etsetera, pero esei ta e guera ku tin tambe riba esun di benta di alkohòl ku probablemente lo ta fake i i ku ya ora ki e Esaki ta pa Hennessy? Esun di hèmber mi ke sa ku ta mi ke sa ku ta Aruba Trading segun mi ta hasiendo e demanda si mi no ta herá. Aruba Trading segun mi ta agente di Hennessy. Awel, e ta segun mi ta hasiendo e demanda kontra e tres kompanianan aki, di kual entre nan Chinesnan. Price Smart, Sinfung i tambe Juan, un otro ku tin nan. Ke men esei te. Pero Aruba, wak imagennan aki. Wak imagennan aki, esaki ta imagennan kla kla saká na Aruba di e sero di Santa Ana na Venezuela. Bo komo di awor sa pasaba esun di Kòrsou. Beni, tu gente. Bo hendenan, wak si bo ta wak bo famianan. Wes si bay la Nan ta prima. bisa, mi tin un amigu piskadó ku awor ki ta na Venezuela, e di ku mi, e, òf nan ta bisa ku e galiñanan mas bunita ta di Santa Ana. Ami no sa. E, Di Coro? Ta bèrdat? Paraguaná. Di Paraguaná? E península No. de Paraguaná. Esei ta Paraguaná? Sí. Esaki ta Santa Ana. Te ta kai Paraguaná? Paraguaná. Ah, bueno, ta bisa esei. Coro, Punto Fijo, tur ta kai den Paraguaná. Well, ah, bueno, ma kere ku ta na Maracaibo, e, e, e maracuchanan ta mas bunita. Pero nan kamen esun di Santa Ana ta mas bunita ku tur. Ah, well, ami no sa pasobra mi sa bai Venezuela. Ami tampoco. Ke men, mi por bisa bo. Pero esei ta loke nan ta bisa. Pero like and share, pasobra nos ta den fase final. Anos ta wak na Aruba. Via television. Venevisión cu Carajo Caracas. Cu ni esey mi segun mi ta existi mas tampoco. No, nan seri. Bueno. Ke men, shownan, like and share. Nos ta den e last lap pa bo gana bo Malta Balashi, bo bo ticket pa bo gana iPhone 14, bo ticketnan di di Bingo Aruba, ticketnan di Lotto, etcetera, etcetera. Ke men, like and share, bo ta den e last lap awor aki pa bo gané. Anto, Patrick, bo sa, mi ta papia djis aki rato riba un kos ku a sosodé ayera nochi ku ta importante pa tresé. Mi tin ku tresé dilanti pasobra situashon di depreshon ta un ròl importante na Aruba i aparentemente sin solucion. Hopi problema tin na Aruba. Pero prome cu mi bay na e parti aki mi kier a bisa bo cu Candle Oil ta e miho azeta pa bo motor di boto, motor di auto, transmission den tur supermercado e boter cora tapa preto ta warda riba bo y esey ta Candle Oil. Probecha pasobra Primito Pest Control ta continua cu su servicio. Temporada di fiesta ta yegando y Primito Services ta on cu semper cu nan miho servicio y promocion pa e comunidad di Aruba. WhatsApp nan, 592 0801 588 4000 pa nan caba cu tur insecto cu ta un molester pa bo. Crown, bo television, bay busca bo flat screen, anto si bo team, esaki ta un campaña di mundial, anto si bo team Koe kampion esun ku abo eskohé, bo ta haya bo plaka bèk. Footfit Birkenstock, Sandalianan bunita di Birkenstock riba Algie Smith Boulevard, nan tin na lokalidat i backstage tambe ku ta keda den Dòkter Henriquestraat ta warda ariba bo. Esei ta backstage ku ta kla pa drecha bo huñanan di man i huñanan di pia. Tambe La Moderna te pakus de pueblo di Aruba. Nan tin pañanan Pa henter famia, sí, pasa bishitá nan, prepará pa fin di aña, pa bo lusi ku bo flus, bo kamisa, bo dashi, bo faha i bo bo karson nèchi, bo sapatonan Florsheim. P'e damanan tambe nos tin sapato. Tambe p'e muchanan, pa mucha hòmber i mucha muhé, bo sapato ta wardá bo na La Moderna. Nos ta bende tela tambe. Pasa La Moderna i kana bon bistí ku pañanan di kalidat. Do It Center tin tur material, pero tur material di pa carpinteria y tambe pa instalacion di coriente. Nos ta bende bo luz pa paden, luz pa pafo. Do It Center ta warda ariba bo. Y nos tin nos drive thru tambe pa bo pasa bo cumpra tur loke bo mester. Lucho Towing ta tackle bo auto, ta duna bo servicio di forklifter y tambe ta yuda bo cu truck bo mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta check bo sanger, haci un test general pa bo check si tur cos ta na ordo. Bo test di sucu, Bo kolesterol, bo triglicerides, tur esaki nos tin pa bo ku e servisio di laboratorio familiar. Vitaminanan B12 ta testen ku nos por hasi, testen di hero, tur esei nos tin un laboratorio akreditá. Si bo ke mas informashon, 583 14 15. E restaurante di Wine and Dine ta un bon lugá pa bo bishitá den e dianan ku ta sigui den fin di siman. Sí, bai bishitá Hadicurari i Mumba, saboriá un desayuno sabroso! Bai tren pan ombo, bo lunch tambe t'ei. Meskos tambe bo ta yena Salt and Pepper kaminda hopi lokal ta gusta saboriá un dushi desayuno i banda. Sí, tambe Fishes and More. Sí, tambe tin dushi piská einan. Meskos tambe na Ke Pasa aki na playa, un dushi lugá pa bo sinta bebe un biña, saboriá un kuminda i pasa ratonan, bo sa, spesial. Of tambe na Café de Plaza cu tin un saté cu batata ta warda riba bo y ambiente di mundial ta ranca sali tambe aya na Café de Plaza pronto. Of tambe na Surfside Beach Bar pabou di cura di aeropuerto. Mainta bo por saborea un desayuno y durante dia un cocktail, ya, un cocktail pa bo goza di e beach. Y post! Bo ke shop online? Buska tur loke bo mester pa fin di aña? Awel, bira miembro di ePost. Pa bo registrá, WhatsApp nan, 592 60 80 pa mas informashon. Anto, hermano, mi kier a bisa bo ku ku ePost, unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nan ta bin trese loke bo a kumpra. Island Finance tin un loan pa bo. Dikon? Pasobra si por ta bo mester un 5000 euro, 6000 euro bo kabi drecha un kona bo kas, fèrf e kas kompleto, bai Island Finance, nan tin e loan aki pa bo. Bishitá nan, nan ta warda riba bo pa duna bo e servisio. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e kasino ku turistanan y lokalnan semper ta bishitá. Ya, bishitá nan tambe pa bunga bo wega di jackpot y bo weganan di mesa. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. All the Molen ta warda bo awenochi! Awenochi bishitá All the Molen. Sí, pasobra nan tin bo snack pa bo, bo chicken wings, ambiente di muziek. Come bo hamburger, bo chicken wings, dal bo drinks, gosa cu e muziek memey di turistanan, cu hopi seguridad. Esey te. Chicken wings, tur cos. Ey, pasa bishita un rato. Nan ta warda bo e nochi na Molen. Y Campeon ta habri, no, mi sa, ta habri te dos or, pero pasa wak toch. Pero bo champou cu bo picuda, etcetera, bo pisca cora na mochi, pisca cora di plato, etcetera. Ayer anochi a sosode un otro caso tristo cu mi ta bay comenta masha riba dje. Pero loke mi kier bisa bo ta cu tin un depresion, problemanan hopi serio den comunidad. Caminda hendenan ta fayece. Mi no tin cu bisa bo detaye. Ora mi bisa bo depresion, hende fayece, bo sa caba den ki direccion mi ta bay cu mi no ke papia riba dje. Pero un hoben di 41 aña fayece. 41 aña. Y ta un persona cu entre otro ta miembro di Directiva. directiva, board di Camara di Comercio. Y p'esey mes tambe nan mester haci un exhibicion, nan a cancel'e. Un exhibicion cu mester a tuma lugar, nan a cancel'e na ultimo ora, kere pa motibo di luto, pa motibo di perdida di un miembro di nan directiva, nan a cancel'e. Y nos ta manda palabranan di forsa na e coleganan di Camara di Comercio y tambe na famianan di persona cu a bay sosega na edad di 41 aña. Ke men un persona cu tin depresion y el a bay sosega. Hopi forsa na su famianan, conocinan, etcetera, etcetera. Tur noticia cu nos no ta haci publicidad di dje, di kiko, etcetera, pasobra nos maneho ta cu esey no ta sosode. Pero nos kier a trece e problema di depresion cu ta existi. Mi no ta bisa bo ken e ta ni nada. Pero mihor mi ta bisa bo si cu tin un situacion serio presente na Aruba cu depresion. Y pa colmo e ta un problema tambe cu nos por papia di un problema mental. Pasobra y tur e cona ke mester yudansa. Ti biaha abo como amistad of como ser keri of como familiar, tin biaha bo ta capta poco señal pero tin biaha si bo no move riba dje e ta lat. Y den e caso aki esaki ta un dje casonan cu a sosode algun dia pasa di un otro tambe di un otro hoben persona local y pa nos cada bida cu bay e ta un dolor pa tur hende y esey nos no kier. Ban spera cu cada hende cu tin un problema por haya solucion pa su problema y asina evita cu nan ta bay y ta laga dolornan tambe atras. Y hopi bia manera Smith a bisa, ora e kone ki pasa e ta bay e ta bin den forma di un spil pa comunidad. Pasobra ken ta culpabel? Nos tur. Pasobra nos no a mir'é. Nos no ta tei pa saca un man, nos no ta tei pa papia. Hopi bia e hendenan aki mester un hende pa papia, un hende pa nan desahoga, pa nan por saca nan dolor, pa nan por splica, nan por conta un hende algo. Y hopi bia sea nan ta un hende timido cu nan no ta papia, of no ta tin un hende na e otro, na e otro receiving end, na e otro banda pa scuch'e y pa bis'e, hermano trankilo, mi ta cu bo, conta mi. Bai trankilo, komt goed. No ta tin e persona ei. Anto ori persona ki edat hopi abou, hoben, hopi mas hoben ku nos, a tuma un desishon drástiko asina. E echo ku bo no ta mira niun di e notisia aki riba bintikuater ora dòt kòm no ta nifiká ku no ta sosodé. Ta un maneho di e empresa ku nos no ta manehá e tipo di notisianan ei mas. Erroneamente nos tabata hasié den pasado. Nos tabata hasié pa un par di aña kaba. I tin bia bou hopi preshon di usuarionan ku bisa, Pero dikon boso no a pone? Nos ta nos ta yega e e e sitio. Eso ke pasa awe, nan ta pone dikon nos no tene? Nan ta bisa dikon boso no pone? Nos ta yega na e sitio i ora resulta ku ta tal kos sosodé, nos ta back off i nos no ta publiká e notisia ei pasobra Sientificamente, mundialmente y aki na Aruba tambe, ta demostra cu una bes bo duna mucho publicidad, esun ta trigger un otro. Di biaha ta trigger dos, tres tras di otro. Pero esey no ta kita cu nos tin cu keda keto, anto keda tur luna, cada pas un siman un hende ta hacié y mi ta mira nada no ta pasa for di e sector cu tin cu activa. Al contrario, gobierno ta bisa ta cortando. Djaluna awo ta ultimo dia di respaldo su dagverblijf. Djamars prome di november, 21 hende ta riba kaya of nan tin bai nan kas. Paso nan ta sera un sektor di e e kuido speshal di hendenan ku tin reto ku salud mental. Ta algo pa politikonan pensa. Esaki ta kai direktamente bou di minister Rocco Chong, minister di Asuntonan Sosial. Mi sa si el a bin bek di India, paso esaki ta keiru rond mundu, join map see the world. Aki na Aruba tin problema serio. Bo ministerio tambe ta na candela. Pero abo ta keiru bo prioridadnan, meskos ku bo sa precies ki bo prioridadnan ta normalmente, nan ta zoek, men ta bisa na hulandes. Ayera nos a tin e e e e esan di rijschool ta bisa henter e aña aki bon ke papia ku nan. Mas hende ta bisa bo ba sera porta pa tur hende. Pero bo tin ku kòrda un kos Minister Chong, abo mester porta di pueblo. Bo mester porta di votadó habrí pa bo pa bo tin trabou. Meskos ku abo ta sera porta pa tur hende awor, aki rato pueblo lo sera porta pa bo. Anterior bo ta ña bo ta bira veldwachter na bo bali plas den polis bek. Pasobra den polis nan ta tuma bo mama bo ta ta. Kia bo bo bai bek. Kimen ta KPA bo tin bai bek i nan ta preparando bo lugar pa bo ya banda. Pasobra ta hopi porta bo a sera pa hopi hende. Pero awor ku bo ta serando respaldo, su dagverblijf, bou bo watch politikamente, aba sali kinan bisa, no, nos a duna nuebe shen mil. Mentira. Bo no duna nada. Al contrario, hospital a cobra respaldo misa cuanto miyon extra cu respaldo misa paga bek. Ke men, ba corta nan loke bo duna nan y ba kita loke nan haya caba. Nos tin problema rumannan. Esaki ta politik. Esaki ta un bida cu nos ta bay ta perdiendo. Y segun mi, mi sa papia cu señora Janine Rodriguez di KPA por bisa bo, segun mi tur siman sin ta mas ta perde un hende asina kira. Nos no ta publica. P'esei no ke men ke no ta sosodé. E ta sosodé. I nos mester aktivá, ruman. Pasobra problema di salud mental ta tur rònt di nos. Un tin koló, un tin religion, un tin polítika, un tin género, nada. Hende hòmber, hende muhé, tur hende un dado momento por haña un inzinking, por haña reto ku salud mental. Ke men pens'é i bo tambe por bai serka bo politico preferí, bo parlamentario, sea cual sea e ta, bis'é tende bo ta preocupá i lanta e presion serka nan pasobra nos keda man cruzá, ki rato e ta yega mas serka di nos. Awor por ta bo no ta worry pasobra bo no konosé, un ta mi famia, un ta mi amigo, ta bon, pero e ta yega. Anto ki dia bo ke aktivá? Dia ku ta un miembro di bo famia, un hende, un bon amigo òf un bon amiga òf un mucha bai skol kuné, e ora ta later, pasa kaba. Nos mester aktivá, nos mester a aktivá kaba, pero nunka ta lat. Pasobra e problema di salud mental ta batiendo na nos porta, pero meskos ku ròkòchòn di porta será pa tur hende, niun hende no ta habriendo porta pa mira ku tin un problema di salud mental. Psikiater Van Galen, lunas pasá nos a tin un reunion kuné, lunas pasá lo bati alarma. Niun e no hasi nada. Awel awor bo ta keda bai mira i e ta bai sigui pasa tanten ku no aktivá. A bira dos or mas diesinko minüt. Nos tin ku bai ruman pero tin premio. Tin premio pero nos ta wardando e ganadornan Te aki, te kla. Nan tin e kaba? Si. Ok, esaki ta e prome ganador riba Facebook, Leslie Maduro Marta de Freitas. Ah, no, no, Leslie Maduro y Marta de Freitas? Correcto. Ah, dos ganador, ok. Leslie Maduro y Marta de Freitas, ok. Leslie Maduro y Marta de Freitas, bin cu bo identificacion y bo a gana e premio aki. Leslie Maduro, Marta de Freitas ta e ganador di un caha di Malta Balashi, Ticketnan di Bingo Aruba pa bo hunga, ticketnan pa bo gana pa bo tambe pa participa pa e telefon iPhone 14 y tambe loto awe di Mini Mega Plus y tambe di Loto 5 pa mañan. Ke men esnan ku konosé nan, bisa nan ku nan ta e ganadornan, si nan ko pa nan yega prome ku sinku or ki nan, pasobra bo tin ku bai ku bo premio na Zoutmanstraat 33, banda di The Grill House, patras di ex Sociale Zaken ki nan of Sociale Zaken kon ku bo ke yam'é. Einan Lagoonweg, banda di kos, einan bo ta nos oficina, un bòchi di trempan riba dje, porta kòrá, bo ta drenta, Zoutmanstraat 33, bo ta haya e oficina kinan i bo ta yega. Leslie Maduro, Martha de Freitas a gana e kaha di Malta Balashi, kada un haya un kaha, dos ticket di bingo kada uno, ticket di loto i mini mega i loto sinku kada un, etcetera etcetera. Ke men yega pasobra nos ta warda riba bo. E sei te Patrick, bo mesa awe ta djabierna y un sunchi dushi, ya? Sunchi dushi pa tur hende e efo, energia, bai poco a poco pasobra polis a bisa tambe cu nan tin Nan tambe tin un police house. Un police haunted house. Ke men y by the way awe ta dia di San Judas Tadeo, abogado de lo imposibel. Abogado imposibel, dia di San Judas Tadeo. Esei ta informacion cu nos a haya. Patrick? Falta un hende pa felicita. Ken esei yu? Ta ken a manda mi, hoef a manda mi kinan. Nelson Sprock! Aha, Di Konar. Esei ta e homber di Washington! No mi sabi cu norte di fiesta wee yen hende haci aña. Awel, Washington tambe ta di fiesta pasobra señor Nelson Sprock. Ta hasi aña awe. Hopi aña mas di bida. Tur kos bon, ke men ta un persona hopi konosí, hopi respetá tambe den e área di Nort. I e ta di fiesta awe, señor Nelson Sprock. Mi sa kuantu aña el a hasi si, pero pabien, sigur sigur. Selebrá den gran forma awe. Mi tin be wak e e e e e ta mi tokayo, mi tin be wak su nòmber, tin un kaya na su nòmber no. Anto mi tin ku bai mi tin ku bai wak e kaya pa mi wak presis kuantu aña el a hasi pa mi kumpr'é na katochi. I awe tin loto toch? Sí, m'a kumpra di mi kaba. M'a kumpra di mi kaba. Te kis e ta potret di kiko? Ta te na Venezuela e kosta? Cabo San, mira un potret sa kaki, esei ta e, como e vuurtoren, como e, e, como dice español? El faro. Esei ta e faro ku ora nos ta Saca na pasa, Aruba? pasa den baho, si, saca na Aruba. Un telelens, ruman. Malo. Asina Pero, kla. pero Un yo te, tele- m'a mandaba un otro ori, Benny, wak esun ultimo manda, esei ta saca for di Colony un rato pasá, e, em, I einan bo ta mira un di Colony's Pizza ka wori i tambe masha nechi mes. Bo sa, bo ta wak ku e e e e bo ta wak duidelijk duidelijk e e e e Sero Santa Ana. E sero aki Benny ta na unda? Punto Fijo o Coro? Punto Fijo. Peninsula de Paraguaná. Esaki ta e tur ku e tempo bo splita bo ta manda un Mark Oduber chikito. Ki ta pasando anto? E Tempo ta asina kla, nan ta bisa mi lama ta spil, ki men lama ta bon pa piska. No, depende di koriente, pero lama ta bon si hopi hende a sali wea bai mas leu, pasobra awe lama ta plat, plat, spil, spil, anto awe ta un dia ku piskadónan ta probechá bai hopi mas leu pa bai dal un bon piská i bin bon kargá. Depende di suerte, pero. I e hecho ku bo por mira e sero ta pasobra e tempo ta kla. Tempo ta kla, no, e biento ta kai full, e tempo, e lama ta spil, e, e, bo mesa. I, i kustwacht ta extra wowo habrí tambe, no? Pasobra bo ki landa me lo yega. I nan tambe lo bin. A nos no ta bai fácil, pero nan, Nan sí ta nan sí ta bin. Nan ta gusta nos un tiki mas ku nos ta gusta nan. Hasta Merka nan ke bai. Ya. Shownan, danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisia di serka di kurason. Nos ke pa bo sa ku nos ta gradisí bo i nos ta orguyoso ku bo ta skohe tur mèrdia manera bolo preto na bruid. Bo ta klabá aki riba Enfoke via bo guia 88.9, YouTube, Facebook i tambe riba Dutch Caribbean TV. Pasa un bon i felis fin di siman. Bai poko poko pasobra bo mes sa kaya ta hot. Ke men bai suave. Tin diferente actividad e fin di siman aki di Halloween. Bai na esun di bo preferencia, claro. Anochi lo ta esun di Marriott awe nochi, ta cuminsa djabièrnè awe y e ta all in. Drenta, ko'i come, ko'i bebe, sòpi, tur kos ta den dje. Anto ora bo caba bo ta bai bo cas of bo ta bai keda den camber. Y y den e caso aki esnan cu ta riba caretera, cu ora cu tin hopi control policial, sòrg pa bo tin un amigo didi, un hende pa stuur cu bo of pa stuur pa bo. Pa bo yega bo kas, pa ora nan kontrolá bo, nan laga bo supla, bo ta okey. I pa bo no kousa ningun aksidente, pa bo hasi bo mesun kurpa daño, ni tampoko un otro persona inosente ku ta bayendo kas. Semper i kuando, kòrda ku na kas tin hende ku stima bo masha masha hopi mes ta warda riba bo. Mientras tanto, e e Rino a lei a wak e el a wak e faro, el a rekonosé mesora. Sí, e tabata biba hopi banda. Rino Ali? E ta cruza bay bin constant. Amigo di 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 Shati Derks. Aha. Awel. Pero Aruba danki. Bay poco poco. Nos ta stima boso tur. Nos ke topa bosnan bek djaluna cu Dios su poder. Claba. Te djaluna. Bay poco poco.